Wĩkwatyo wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 27 mwei wa 10 mwaka wa 2024, na ta kĩthĩo, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kũyĩtwekiwa yĩĩ, tũkethĩana ĩngĩ vaa studio twĩ na atongoi naku nakwa, nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwaneenania ĩũlũ wa maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya na ũneenania wa kũng'uthũlwa kwa mũnini wa president ũla ũnang'uthũlwe nĩ mbunge. Ĩndĩ bado koti yakwatĩĩa, yamba ũkwatĩĩa Rigathi Gachagua, no ũendeeye na ĩkoani yu nĩkwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a nesa rasmi kwĩ wa kelĩ. Metho onthe methaa masyaĩtye vaa kotinĩ wa ĩũlũ, High Court, ungu wa majaji atatũ, Freda Mugambi, Eric Ogola na mũndũ ĩ Anthony Murima. Twĩsisye ĩ kĩsa kũthi ata, nũndũ no kyumwanĩ kĩĩ vala tũnonie mawakili ma Gachagua mayenda asu atatũ mevetange, ĩla ĩtwa recusal, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmevetanga, mayumie itumi syĩ kĩvathũkanganyo, na ĩngĩ mayasya majaji asu amwe me ũnyanya na President Ruto, angĩ, ũngĩ Kindiki, ũngĩ mũnyanya na Speaker wa Senate, Amason Kingi. Ĩndĩ majaji asu masya, no ithyĩ tũkũendeea na kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ, na masya wa kelĩ no maketha mayambĩĩsya mwendonĩ wa saa 4 sya kwakya. Na yu, o kĩu kĩendee, nũlilikana kana Kithure Kindiki nĩweethĩiwe nake ayolotwa na avĩtũkĩthw'a nĩ mbunge atielye o kwaavĩthw'a. Kwoou nĩkyo kĩtumi ũkwona ngwandĩkĩe kana ngũkũlĩtye ĩkũlyo, tũkũlanĩtye ĩkũlyo vau kĩonĩ kwaku. Wĩ mũnini wa president, or you know, in case of anything kĩka happen, God forbid, anything kĩka happen, nũũtonya kwoselela ta mũnini wa president? Twĩ vaa na atongoi, ĩsĩthĩa twaneenanĩsya maũndũ asu katĩ wa angĩ. Ũmũnthĩ, atongoi anene, twambĩe na President William Ruto, nĩwatinĩla ngalĩko sya Moiben, nĩ kũya kauntinĩ ya Uasin Gishu, vala waendee na kũthingĩlĩla kana ve vata wa ngwatanĩo na siasa sya kũete kĩmena, mwanĩko syaĩlĩte, na we nũkwĩka kĩla kyaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyakwatana. Ĩkũlya atongoi onthe, mũno ala anyuve, wĩsĩthĩa nĩmakwatana kũmũthũkũma mwene nthĩ. Na yu mũnini wa president mũng'uthũle nĩ mbunge, Rigathi Gachagua, nake atindĩla ngalĩkonĩ sya Kiambu, kanisanĩ ĩmwe, na vala aineena, wethĩwa ayoneka kũmũkima mũno President William Ruto, vala Gachagua ũkwasya kana Akenya nĩmaendee na ũvinyĩĩwa nĩ high taxation, umya wa koti wĩ ĩũlũ mũno, na kĩngĩ asya kana maũndũ ma ũiiti maendee na ũvinyĩĩka o mũno. Kũ nĩ kwonany'a kana weta silikalĩ nĩendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ, na akũlya President William Ruto avoyewe nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩwetha na ũĩ wĩ ĩũlũ kũthĩnĩkĩa maũndũ asu. Na ĩndĩ yu mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ala mwetha mũyona mũno mũno kũu mĩtandaonĩ, atindĩla ngalĩko isu sya Kiambu pia, na ena wingĩ wa andũ mũno vyũ. Na nũndũ twĩ na seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, atinda kw'o na Kalonzo, maybe no kwĩtha aitũtavya o kĩla kyetha kĩendeea ngalĩkonĩ isu sya Kiambu, na nũvikie studio, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaendeea. Naku yu nĩngwenda yu woni waku ĩũlũ wa maũndũ asu onthe maendeeye, kũng'uthũlwa kwa Gachagua, Kindiki kwolotwa, ala me vakuvĩ na President William Ruto ta Kimani Ichung'wa, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ, measya kana Kindiki nũkwaavĩthw'a anytime from this week tũkwata ũnĩ. Measya Kindiki nĩwe waĩlĩte na nũkwaapishwa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwoselela ta mũnini wa president. Nĩngwenda kwĩw'a woni waku ĩkũlyo, kĩtumi kya mũno mũno kũete aeni ala nĩ namo vaa ta seneta wa Makueni, Dan Maanzo. Kya mbee nĩ lawyer, nĩ wokili, na nĩ wĩthĩtwe e kotinĩ kyumwanĩ kĩu. Nĩkwatĩa aendete vo ta kũ represent Wiper, ĩla nĩ interested party nthĩnĩ wa ĩkoani ĩno ya kũng'uthũlwa kwa Gachagua. Kũu nũkwĩtha aitũelesya mbeange kĩla kĩendeea kũya kotinĩ. Atũtavye mood ya koti yĩlangye ata. Nĩwĩsĩ majaji ithyĩ twĩkaa ũmona vaa TV-nĩ. Ũndũ ũnatindĩa mo maface, no mũnamonie aineena kĩla ũnaneenie nthĩnĩ wa koti ũsu wa High Court. Kũu twĩ vaa nake, na ĩndĩ twĩ na mũtaalamu, nĩ kenda nake wĩse ĩthĩa nĩwatũthũimĩa maũndũ asu ũndũ vaĩlĩte. Na mweni ũla ũngĩ wa katatũ nake nĩ Mheshimiwa Kavyũ, na e nzĩanĩ nũũkĩte, ndanamba ũvika, ĩndĩ nũũkĩte. Na nĩnakwĩa ĩkũlyo nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa namba ya simũ nĩ 0799 870 066. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, na nthĩnĩ wa mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yu nĩtwavingũa, tũlike vo ĩkũmbĩnĩ, vaikosa mĩsakwa. Kwoou ĩyũmbany'e vandũ va masaa 2 tũineenany'a atongoi naku, kĩla mũndũ etha na mĩsakwa yake. Na ĩndĩ ndyamũthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa, nĩkwatya mwatũa nesa kyumwanĩ kĩu. A maũndũ mesie ingĩva, a maũndũ ĩ maingĩ mũno. Senator, nĩkwatya watinda nesa, mũthenya ũĩ na maũndũ maingĩ kwaku. Mũno. Mbee ndambe kwasya Erastus, kyumwa kĩvĩtu nakũlĩtw'e makũlyo maingĩ mũno na nĩ mashabiki ma kĩsese kĩĩ, na wethĩa ndyaĩ nĩtonya ũsũngĩa monthe. Nĩnalikile mwanake ũmwe wakũlĩtye nĩkĩ ndaathĩnany'a na Mũtuse kũya Senate. Na nenda ũtavya Akamba onthe, syana Mũtuse na Doctor Mũtava, na andũ ma Makueni. Doctor Mulwa. So, Doctor Mulwa, ĩsyĩtwa ĩla ĩngĩ ya family yoo no yu. Na yu yumania na syana sya Makueni. Wĩthĩe ĩvinda ĩla wĩ nayo nĩ kũkita na syana isu. Nenda kwasya na andũ nĩsĩ nesa mũno. Na mũndũ ũla wĩ Mũtuse, mwaka wa 2003, e university. Nĩnamũwakilishe kotinĩ na alechwa, mbee kano ĩtanamba kũka 202. Na 2003 nditwaana aĩ lainĩnĩ wa andũ ala mookĩte ũsapoti alũsi yakwa. Kwoou na andũ twĩsĩ, na nĩ syana twĩsĩ. Mumĩte vaasa. Na kĩla nĩnaisye nĩ kana yu tũyũkitĩana syana Ilovi, nĩtũtũnga syana Makueni tikathambĩsye ku. Nũndũ ii siendee no siasa. Na ve ĩvinda ĩngĩ nakũlĩtwe ĩkũlyo yu wũmbanonĩ ũnaĩ naku Makueni na nasũngĩa oou. Okay. Kwoou yu kaũ ũla mũnene nĩ katika ĩkoani ĩĩ ya Gachagua nĩ ũw'o wĩ nthevo. Nũndũ kĩla kĩnalikile kingĩ nĩ siasa. Okay. Na Mheshimiwa Gachagua ena makosa 11, Ruto ena makosa 110. Kwondũ wou, ũmũnthĩ nĩwentha wĩ mũthenya onakwa wandelemya ta Mũkamba. Nĩwĩsĩ nĩnenthiwe nĩ katika timu ĩla ĩnaendie ũtetheesya Gachagua nũndũ ta wakili nyie nĩĩkĩĩaa nĩkwaĩlĩte ĩthwa ũw'o. Na nthĩ ĩkaa ũw'o nĩendaa naĩ mũno. Senator, tũtanamba ũlika vau, nũndũ no tũlika vau ũtũtavye nĩkĩ Wiper nĩ interested party nthĩnĩ wa ĩkoani ĩsu. Tũtanamba ũlika vau, nenda kũnewa ndatĩka o ĩmwe peke yake. Ĩĩ, nĩngũtavya kĩla kĩneekĩkie na Wiper ndĩneesĩ ta kyama. Na yu andũ katĩ, ve makoani maingĩ mũno mekĩtwe kotinĩ. Katika makoani ala ma human rights na makoani ma communities, nĩmanemĩte syama sya kĩsiasa katika petition. Na yu tũkekĩwa ĩkoaninĩ ĩmwe ta interested party namba 2. Na ĩla manombanisye makoani monthe na no maendee na ũvika, ona ve ĩmwe ĩneekĩwe Kitui, na yĩngĩ nĩthivikie ya human rights. Na koti ĩĩ nĩnatwie kana yu makoani monthe meũka kotinĩ ĩno. Kwoou ĩla tĩnanemeiwe ta interested party, yaani kana outcome ya ĩkoani yĩĩ kyama kya Wiper kĩtonya ĩthwa kĩ interested. Nĩkyo nĩnaendie nĩ na Kala. Yes. Wakili. Tũkawakilisye kyama kitũ. Na katika kũwakilisya kwitũ, tĩũngamĩte ũw'o wĩkĩke. Anyway, nĩtũlika nthĩnĩ wa, nĩtũneenanga mbeange, nũndũ no nĩnĩsĩ ve na maũndũ maingĩ ũũtũelesya, lakini nũndũ ũilye o vaa nake nĩngwenda wĩsĩthya nĩwakethya mũsyaĩĩsya. Tweteelete kavyũ, kavyũ nĩnĩsĩ e vakuvĩ kũvika, nũkwĩthĩa tũendee Mwinde. Nĩkwatĩ ũtindĩte nesa na watũa nesa mĩthenya ĩsu tũelonana. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na ndwĩe nesa. Na kwa mwĩthukĩĩsya, eka ngũkethye na ndyasya, kwitũ nĩkw'o kũu Masakũ. Nasya nĩilyĩ vaa nĩthanzĩtye vaa kĩĩmanĩ kya Eveti, ava Kaewa. Ĩsu yo ward yitũ. Na nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Senator nĩ mũtũi kũya ĩtheo. Ĩĩ, vakuvĩ. Kũya ye Mbondo. Ĩĩ. Ĩĩ, na kwa nthoni nĩ kũya kwĩtawa Kativani. Kũu ĩla mesi kwa msee mũnene kũu nĩkw'o kwa nthoni makwa. Na nĩ syambo syĩ na ngalĩko sya Masalani. Kũu mweta kwa Mũtusa. Kũu mũsyĩ witũ nĩ mũnene. Nakwa nekala vaa nyie nĩkalaa katĩ. Ndiengemeaa ngalĩko ĩno ya opposition, na ndiengemeaa ngalĩko ya silikalĩ. Nĩũngamaa katĩ. Nesa nũkĩte ve shabiki wambĩa nĩmũkethye. Nĩ wa kũya Masinga, kũndũ kwĩtawa Tũlĩ. Etawa Kilonzo wa Mũsyoka. Kwoou nĩnamũkethya na mashabiki ala angĩ. Yes. Ĩĩ, twĩ mashabiki angĩ methaa twĩkalaa namo kũya Ilovi. O vandũ nenzĩawa. Ĩĩ. Metawa Waema na angĩ metawa Ndolo. Namakethya. Asante. Ĩĩ, mambĩa na Nĩmakethya onthe. Ĩĩ, nĩ mashabiki ma kĩsese kĩĩ na ingĩ mũno. Nĩ kĩla vandũ. Ona Kĩambu, ona Kĩambu, mũtongoi nĩtwĩyũmbanĩtye. Na Kĩambu nĩwamethĩa tu. Ĩĩ, mekosa, methaa aingĩ mũno. Kĩla vandũ ũkũlaw'a, "Ũmũnthĩ nĩwendete mũtongoi?" Nĩtweteelete. Ĩndĩ twĩ vaa ĩsĩthĩa nĩtwalika vo. Na nĩ mũvea mũno mashabiki onthe ala twĩthaa twĩkwatĩanĩa. Nakwa vala nenzĩawa nĩnĩsĩ nũsyaĩĩsye. Mũndũ wĩ Henry, kĩnyosi kĩ o vaa Masakũ, mũnaa wakwa nũsyaasya ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu mũsyaĩĩsya twalika, tondũ naũtavya nĩ kana kĩvĩla kĩĩ tweteelete Mheshimiwa Kavyũ, Mheshimiwa Kavyũ Francis Wambua nĩ MCA mũsakũe wardinĩ ya Kĩnani Mathatanĩ. Kũu nũkĩte na twĩtha twĩkwatĩanĩa nake o tũendee. Kũu nĩtwavingũe ĩkũmbĩ, o tondũ ũkwona twĩkũlany'a we mũnini wa president kwa oyu nũ. Na tũineena vaa tũkenda tũmine, nĩtũũmanya. Nũndũ kĩvĩla kĩu nĩ kĩvĩla kĩnene. Na twĩneena ĩũlũ wa mũnini wa president nũ. O ĩngĩ nĩtwenda ũmanya ĩ, ũla ũkwatĩĩe mũvea wĩ vata mũno, docket yĩ vata ya interior nũ. Nũndũ Kithure Kindiki, nĩtwĩsĩ kana nũnaresignie kana ndaresign. Nũnetiwe mbungenĩ ya Senate, ndanathi ta minister. New'a maseneta amwe mayasya ndaĩle kwĩtwa ta minister wa interior, nũminĩte kwolootwa. Kũu vena confusion yĩvo, president ũyu vena vinya ndesa kwamba umaala nza akathi, ndesa etie ũũ ta mũnini wake. Kũu vena confusion yĩvo mũno, na twĩ vaa na atongoi nĩkenda twĩsĩthya twaneenania. Nakwĩte mawoni maku, nĩnĩsĩ mawoni maku me vata mũno nũndũ ithyonthe tũyĩsilasya ũndũ ũmwe, twĩsilasya kĩvathũkany'o. Na ithyonthe twaete mawoni maitũ vamwe, tumaa vaa tũsomete o kĩndũ, na twĩeleangĩtwe mbeange ĩũlũ wa maũndũ ano tũendee na kũneenanĩsya. Kwoou, mawoni, simũ, ũketha ndiosa, ĩtina wa ĩsaa 1, nĩngũkũsoma maũtũmani na kwosa simũ. Senator, nĩenda twambĩĩe naku. Na nũndũ wĩ ũnambĩĩa vau kotinĩ, nĩvo ngwenda twambĩĩe. Twĩsye makoani ala Gachagua onthe waatwaa kotinĩ, makoani ala onthe methĩĩtwe kotinĩ kũkonia Gachagua, vai ĩmwe waasinda, kana vai ĩkoani ĩmwe waasinda. Onthe no kwĩkw'a nza, kũkinywa nza, kũkinywa nthĩ. Ya oyu mĩtũkĩ nĩ ĩsu ĩnaĩ Wakatano ĩũlũ mayenda majaji asu mevetange, na majaji masya, "Nĩtũkũendeea." Senator, vena wĩkwatyo wĩthĩĩtwe in the corridors of court kwa ĩvinda o yĩasa ĩũlũ wa kĩĩ kĩendee kya Gachagua. O tondũ nĩnaweta nĩ kana nĩwĩthĩĩtwe o kotinĩ vo, ũkasoma mood ya koti ũndũ ĩilye, mood ya majaji ũndũ ĩilye. Kwa tũelesye kĩmaanisha ta Gachagua kũvika oyu ũteesa ũsinda ĩkoani na ĩmwe kotinĩ na bado ena wĩkwatyo na ĩ court. Ĩĩ, nĩnĩsĩ na wĩkwatyo mũno na koti, na nengĩ nĩenda kũtavya, vati judge Kenya ũtesĩ kana kĩĩ kya Gachagua nĩ kĩito mũno. Lakini wĩtĩkĩle kana ũlee nake mũsumbĩ ndekwenda kũvalũka kĩndũ o na kĩmwe. Na imanya ĩkoani ĩĩ ya Gachagua kũlingana na ũndũ yũi, nĩyĩtonya ũete thĩna mwingĩ mũno Kenya, na majaji monthe nĩmesĩ ũu. Kwondũ wa ũu, application ĩmwe neekĩĩtwe, nũndũ makoani nĩ maingĩ, nĩ ya majaji meyumye. Na ĩla itumi inanenganiwe, mũndũ ũla ũnaetete itumi asyoka asya kwa Jaji Ogolla, nĩweeyumya, yani, ũkũsĩ ti mwĩanĩu, nũndũ mũka wake nengĩ aandĩkĩtwe nĩ president, na president nĩ mũsikate makoaninĩ aa. Na kwa Jaji Mũrĩma nake Kingi nĩ mũsikate, na Mũrĩma nĩ mũnyanyae wake. Na kwa jaji ũũ mama vatw'ĩka asomethaw'a masters nĩ Kindiki, lakini ĩu ya withdrawiwa, nũndũ ve ũndũ ũw'o ĩtanaĩ ĩtheu nesa. Kwoou vooka ũtiala kwa Mũrĩma, lakini court yathi yasya nithyĩ tũsile ĩkoani. Na venaĩ yĩngĩ kana Deputy Chief Justice no, Philomena Mwilu. No aaĩe majaji wĩa. Na yĩu manatw'a kana no yĩla Chief Justice ũtekw'o, nũndũ ndanaĩkw'o, na mũno mũno Chief Justice atanasie na thĩna nũndũ mawĩa maaiwe, deputy no aaĩe wĩa. Na kĩu tweetĩkĩla, lakini ũndũ kwĩkĩkaa makoani matanambĩĩa, mwambaa umya tũmathĩna tw'onthe, tũla twĩnthwa twĩna katika makoani ĩla ĩtawa preliminary objection. Mũkaete makũlyo monthe. Na yu majaji manokie manasya, yu tenda kũendeea. Na tũiendeea application ĩla ĩngĩ itiele, nũndũ application yĩ mbingĩ. Nĩ ya order ila twanengiwe kotinĩ Kerugoya, sya kwasya kana vaikaavĩthw'e deputy president ũngĩ nginya makoani monthe masilwe, syumw'e. Yu isu ikaumw'a nũndũ ndikasila wa kelĩ, Kindiki ndalea kũavĩthw'a wa katatũ. Lakini naitũ aa maleile, twĩ na right ya appeal. Na appeal isu syonthe tũkasila ũnĩ kwakya, Ngai atũvikye kw'o, katika Court of Appeal. Na twĩntha tũikũlya Court of Appeal, yamina kwĩtĩkĩla appeal yitũ, yĩũngamye majaji aa atatũ maikeke ũndũ ona ũmwe, nginya ĩkoani yu yĩngĩ mekwenda kũsila. Na ũndũ kawaida majaji mekaa, maĩlĩte asya, ĩkoani yĩĩ nĩ nene mũno, twĩthukĩĩsye ĩkoani yonthe, na kenda yu twĩtw'a. Lakini aa meenda mambe kwĩthukĩĩsya, mo aa mekwenda ĩkoani, interim order ya kũũngamya kũavĩthw'a na kũũngamya ũndũ w'onthe ũtĩkwa, nginya ĩkoani ĩthukĩĩsw'e. Makalaatĩte yumw'e nĩkĩ? Na yu yamina, yu application isu iketĩkĩlwa. Ũndũ maũndũ matatũendeea nesa Court of Appeal, lakini Court of Appeal nĩ tofauti mũno, nĩona makathi nesa. Yu Kindiki aavĩthw'a makoani monthe nĩ maa, na Gachagua nake ethwa siasanĩ myaka 10. Nĩ kenda ũminie, Senator. With all that, kyu kyonthe kĩendee, mawakili ma Gachagua tũnone ũndũ mananeena, ti ta mena mũĩkĩĩo na majaji aa atatũ. Nũkwona Gachagua ta ve, kana ta ũkũkwata haki nthĩnĩ wa High Court? Ithyĩ, ĩ High Court ve na vinya kũkwata ũw'o, na nĩkyo tũkwenda tambe kũthi Court of Appeal, ĩtw'e kana majaji aa no maendee na ĩkoani kana angĩ nĩmaĩlĩte kũnyuvwa. Lakini nenda kwasya pengine katika majaji monthe ala matonya ũnyuvwa Kenya, kwa woni wakwa, aa nĩ tamo me kavaa. Na ĩla Justice Mwilu natũnee majaji aa, nĩkwatya natũnengie ala me kavaa vyũ. Kwoou, Na timu ya Gachagua yĩlea nĩkĩ etha nĩmo me kavaa? Nũndũ wa mũndũ ũũ kwĩtwa Mũrĩma. Nũndũ nengĩ, ethwa nĩmesene na katika alũsi nĩwanengiwe mũthĩnzĩo. Tũnaĩlĩte ethwa natavw'e mũthĩnzĩo ũsu waĩ mbesa siana. Nũndũ katika Kenya ũthũkũma na silikalĩ, ve mũthĩnzĩo ũnengwa. Ũsu waĩlĩte ũtwaa kwa silikalĩ. But nĩnewie senior counsel Professor Githu Muigai ayasya kana majaji ona ti restricted kwĩtha me no nyanya na Kenyans ala angĩ. Nayo mĩao ya Kenya ndũsĩvaw'a nakita ta lawyer wa silikalĩ. Nayo mĩao ya Kenya yaĩtye, ona mũndũ w'onthe weethwa na nzika na judge kana judge ũsu ndemũnenga ukweli, na isu nĩ Court of Appeal na Supreme Court, vethwa nzika nini, judge ũsu aĩlĩte kwĩyumya kwana. Na matavya tũnaendie ũsila ĩkoani ĩmwe High Court, katika ve judge ũmwe weetawa Kihara. Na ĩla navikie ambĩa, nditonya kũendeea na ĩkoani ĩĩ, eyumie ĩkoani nũndũ nĩnĩsĩ ngania. Nathi kwa judge ũngĩ weetawa Wendo. Ambĩa nake mũsitaka no ũmwe mũnene katika ĩkoani ĩĩ, nĩtwĩsene, tumĩte kũndũ kũmwe, na nũndũ wa kĩtumi kyu, ndi ũndũ ndonya kũsila ĩkoani. Yu weethĩa nĩweyumya kũu. Kawaida majaji nĩmeyumasya, ethwa nĩwĩsĩ katika andũ aa masikatanĩte ve ũmwe mwĩ ndũũ kana mwĩsene o mũno, kana ũmũtonya ũkũnanĩa o simũ mũkaneena. Na kenda nũndũ yĩĩ nĩ ĩkoani ĩito mũno ĩũlũ wa mũuo wa Kenya, nũndũ Kenya nĩũsonga na mbee. Nĩyaĩlĩte o judge akamanya kana ethwa we ena paũndũ ve ndono, mĩao yasya nĩwaĩlĩte kuma. Kwoou nĩona tathi Court of Appeal, nĩtũtonya kũsinda. Okay. Kũu vaa High Court nĩvo ũkwona mano. High Court vena kaũteteleka. Aya. Vena kaũteteleka, nĩtũsyoka kwaku ĩngĩ. Mũinde, nĩwĩthĩĩtwe watĩĩe kĩĩ kyonthe kuma kyalika kotinĩ. Ũkona ũndũ mawakili ma Gachagua, ve mwana ũmwe ũnambĩa mawakili ma Gachagua nĩmeũchoma nthĩnĩ wa High Court. Nĩkĩ ũkwona mena wasiwasi na majaji aya? Senator nũkwasya kwa woni wake eona nĩmo me kavaa katika majaji ala twĩ namo. Majaji aya mananyuviwe nĩ DCJ Mwilu. Wona nĩkĩ mena nzika na mawakili aya? Kana nĩmamanyie ĩkoani ĩno Vai vandũ yendete na nĩthelile. Nĩasya kwa ala maatiĩe ĩkoani yu na ala makĩwatia o mawoni ma, nĩasya ii twĩtaa analysis. Asa mũno sya maloya. Kũvika vu, mũndũ ũla ũte loya ona ndesĩ ũw'o nĩ wĩva. Nũndũ kĩla loya etũnenga woni wake. Ĩĩ. Yu ona senator nũndũ anaĩ o kotini nake na woni wake. Kũu nĩnĩatĩĩe analysis ila syũkĩte na malawyers. Na nĩasya kĩla twĩ na ũkweli nĩ kana lawyers ũyu mai ũtũtavya ũla waw'o, vai mũndũ kũneena ũla waw'o. Eneena ũla waw'o kwĩanana na vala ũĩ. Ala meũ support DP Gachagua ũla impeached, nũndũ ĩsu opposition. Measya vena hope. Ala me ngalĩ ĩno ĩngĩ measya vai hope. Lakini asya twasisya ĩla twĩtaa in totality, kana twasisya kwa ngalĩko syonthe, nĩasya kĩĩ kĩendee nĩ, na ĩla ĩngĩ nawetie ĩla naĩ vaa, ĩĩ nĩ process ya siasa. Asa mũno ti ya kĩmĩao. Nĩasya ona twasisya andũ ala aingĩ me na policy analysis kana political analyst, nĩmekwasya ĩno nĩ process mũno mũno ya kĩsiasa, ya ũteti, ti ya koti. Na nĩvo ngwĩtĩkĩlana na senator ũla kwasya majaji onthe nĩmesĩ kana kĩndũ kĩĩ nĩ kĩito. Kĩndũ kya mbee nĩasya kĩĩ nĩ ĩkũlyo yĩla yĩsaĩtha yĩ yĩito mũno kwa ala meĩsa ũtw'a ĩkoani yu nĩ kĩndũ kya mbee. Wasisya impeachment katika National Assembly, kula ila syakũniwe syaĩ 282. Na aa nĩ representatives. Matw'ĩke mauĩtwe, matw'ĩke mekĩtwe ata? Bora mo nĩ MPs, representatives, yani. Ũw'o motion ĩsu yavĩtĩthiw'e nĩ ayumbe 282. Ĩla naendie Senate, nĩesĩ syĩndũ ila Gachagua wawetanĩaw'a nasyo syaĩ 11. Itano inakũniwe kula nĩ senators na mavĩtĩthya. Na tũsisye ĩla yakũniwe kula mbingĩ vyũ nĩ ĩla ya shareholding. Yakũniwe kula nĩ maseneta 53. Asu nĩ 80 na kĩndũ kwa 100. Kwoou ĩla koti kwĩsa kwĩkala nthĩ ĩsisye makũlyo asu, nĩasya kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mesa kwĩtha masyaĩĩsye mũno. Na ĩkũlyo ĩla ĩngĩ yĩendee na kũkĩla nĩ kana koti nĩyaĩlĩte ũsikata ĩkoani ya impeachment. Nũndũ nĩasya senator no kũtavya ngewa ya katiba. Ai, koti nĩyaĩle ũsikata. Nĩyaĩlĩte ũtw'a ĩkoani ya impeachment. Nĩasya kyu kĩ kĩndũ kĩmwe kĩsaĩtha kĩineenanĩw'a. Nũndũ wasya katika process ya impeachment, mbunge ĩla yĩtawa National Assembly nĩyĩvĩtĩthasya motion. Nayo Senate ĩyĩka ĩla yĩtawa trial na impeach. Kwoou as tũineena vaa, Gachagua nĩ impeached. Na impeachitwe legally, kĩmĩao. Nĩasya yu makũlyo aa ma process ĩnaĩ nzeo, ĩnailyĩ ata. Isu nĩ siasa. Na ĩno nĩ political process. Kwoou andũ ala makwekwasya andũ nĩmaũiwe, andũ nĩmeekie ata, isu ndio mata oyu. Nũndũ maseneta nĩmakũnie kula, na makũna kula kĩwasi. Yu kĩ koti. Kwoou yu koti yu nĩ no nginya yĩkalĩle makũlyo asu. Na twĩasya, wasya makoani ala, ũndũ wambĩĩa, makoani ala onthe Gachagua ũthakĩtye kotinĩ nĩmekĩtw'e nza. Isu nĩ indications. Nĩ wonany'o wa kyaũ? Ũsu nĩ wonany'o wa, asu nĩ matu maendee na ũtanda. Kwoou, toni nĩtũmĩsĩ. Na yasya, Senate yasya maenda Court of Appeal nĩvo mbetha reprieve. Lakini wasisya makoani ala maingĩ mekĩtwe ma kĩsiasa, memba ũyu ũminĩwa Court of Appeal. In fact, wasisya andũ ala maloya ala aingĩ mekaa analysis, mesya jurisprudence ila metaa kana walany'o ũla mũseo wa kũtw'a makoani mwingĩ court. Makoani maingĩ mavika Court of Appeal, nĩtwonete Court of Appeal itiana na ila ingĩ, na ingĩ makai kwa Supreme Court, na Supreme Court ikaleana na Court of Appeal. Nĩasya ĩkũlyo ĩla senator waĩlĩte ũtavya nũndũ ta lawyer yu, nũndũ ivetw'ĩkana kana ĩla order ya kũũngamya Kindiki kũapishwa nĩ ya expire matukũ 24. Sinaile. Kũu ve lacuna. Nũndũ na ĩla ĩngĩ ya Mwita, Chacha Mwita, yaĩte kwĩthukĩĩw'a matukũ 24. Ĩsu ya Mwita yo yathelile. Na ya Mongo. Mongo ndi Ya Mongo yĩvo nĩ permanent, nĩyo mekwenda kumya yu. Ĩĩ. Ĩsu ya koloa yu, Kindiki nĩwavĩthw'a. Ĩĩ, kwoou nĩasĩ tũivika wa kelĩ. Tũivika wa kelĩ, nĩngwona ĩkoani yĩĩ nĩyĩũtatwa kyumwa kĩĩ kĩte kĩthelu. Nĩngwona koti nĩtonya, nĩasya ve maloya make kũneena mũno makekwasya koti nĩsyĩkaa ĩla twĩkaa caution makũlyo ma kĩsiasa. Na nĩasya twonete o ala maatĩĩe katika social media, kwĩna syĩndũ mbingĩ syĩkumĩla na ona kwĩna kũndũ kwĩ andũ maandĩkĩte, ma experts. Mekwasya ĩla koti yalikĩlĩĩla makũlyo ma kĩsiasa, yes, nĩtiawa ĩnyunga. Na pengine kĩĩ nĩ kĩndũ kĩkwĩthĩwa masũanĩanĩ ma judges. Okay. Pengine o twineena kwa Gachagua nĩasya, nĩasya ketha nyie nĩ mũadvise nesa, maloya makwete oya mbesa. Kĩndũ kĩĩ nĩkyatwiwe. Na ndikwona silikalĩ nĩ kĩndũ ĩnamba kũĩvwa vo. Aya, ndanaweta. Ndanaweta. Kwa woni wakwa, nĩasya Gachagua alĩte ũkwĩtĩkĩla. Ĩno nĩthelile, na imantha ũndũ pengine makoani aa matetiwa. Pengine akatumĩa court yu wĩthĩe ndanatiwa nĩ ĩla impeachment scar, nũndũ ĩsu yĩmumya siasanĩ myaka 10. Thank you. Kwoou pengine kĩu nĩkyo ndonya mwĩa okitĩe. Lakini yu ngewa ya kwĩkala ovisinĩ, pena vinya. Pena vinya. Yes, Mheshimiwa Kavyu, nĩkwatia wĩ mũseo. Nĩsĩtwa na mwaka wĩ mũno wa mwaka kana nĩlĩ. Wĩ na mũo mũno. Lakini nĩkwatia wĩ mũima mĩthenya ĩsu. Twaĩtye kana nũkũka wĩ o nzĩanĩ na nĩona nĩwavika. Better late than never. Ti karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Asante. Wamba ũtumũsya mbaĩ, nĩkenda twambĩĩe. Wethĩa twambĩĩe? Ende. Ũtumũsye mbaĩ. Ndienda kuona, ndienda wamba ũtumũsye mbaĩ. Asante, asante Bwana Erastus. Nyie nenda kwosa mwanya ũũ kethye mbaĩ ya Mũkamba na asyaĩĩsya ma kĩtese kya TV na radio ya Mũtongoi va Kenya na ala matũsyaĩĩsye kuma nza. Nĩ na wĩkwatyo kuma ĩla tũtaĩlye kwonana kũũ, Ngai nũmũsũvĩĩte na nĩmũendee kwĩyũmĩĩsya na kũsisya mavinda na maũndũ andũ maendee kwĩkĩka, na mũkasoma o kĩndũ. Na nĩkwatya ta nthĩ ya Kenya, o syĩndũ ii siendee kwĩthĩwa andũ kũimbichiwa, silikalĩ kwĩthĩa ĩte kũatĩĩa mĩao ĩla yaumw'a nĩ koti, nĩkwatya no syĩndũ mũsumbĩ ũla wathyũmũie wĩa, Uhuru Kenyatta, woonete vaasa na atavya Akenya, na nũndũ yo ĩvinda ya siasa saa ingĩ wĩthĩaa yĩilyĩ no ta kelĩtu ke wendonĩ, saa ingĩ kũkatavya kĩndũ kenthaa wĩ ũndũ wĩ vinya, na nĩkwatya Ngai ĩla woonie twenda mũno, asya, eka nĩlekye Akenya nĩmokĩlĩlye mũsumbĩ nĩ kana mamanye kĩvathũkany'o kya ũseo na ũthũku. Asante. Na tũiva tũikwĩyũmĩĩsya myaka ĩsu ĩtatũ yatiala. Aya. Ũsu nĩ Wambua. Kelĩtu kana o kamwana. No kamwana. Ũtwĩlĩtu ũndũ tũtew'aa mũno. Ũtwĩlĩtu mũno mũno tũtũ tũtew'aa. Aya, nesa wendee kwĩvaaw'a. Ĩngĩ. Sisyo sethĩa nĩwakũna masavu nesa. Ũũ director wakwa, Madam Lois. Ũketha wĩ in the process. No ũsisye maũndũ nesa. So, ũsu nĩ Kavyũ, nĩ MCA mũsakũe, Kĩnani Mathatani Ward. Na Mheshimiwa Kavyũ, ethĩa twambĩĩe o vau kwa makoani aa me kotinĩ ma Mheshimiwa Gachagua. Na vai ĩkoani wesa kũsinda makoani ala onthe methĩĩtwe mayĩkĩwa nthĩnĩ wa koti. Na nũkwĩw'a Mwĩnde vaa nũkwasya kana we akaina kũmũadvise amwĩa, vaa maloya mekoya mbesa mana, kĩĩ nĩkyathelile. Kũvalũkwa kwa makoani asu angĩ onthe nĩ indication ya kana vai kĩndũ wookota nthĩnĩ wa ĩ process ũtwaĩĩsye nthĩnĩ wa court. Mwĩnde nũkwasya kana process ya impeachment ĩthaa ĩ ya siasa mũno kũte legal side. From where you sit, Mheshimiwa Gachagua kotinĩ, vena wĩkwatyo wake ĩ kana okĩlye moko? Ĩkwatya process ya impeachment, eka kwĩ ĩ legal process, ĩnthaa yĩ more of a political, na mũthenya ũla kyathakiw'e mbungenĩ, yatw'ĩke kana nĩwaĩle ũka akaneenanĩw'a nĩ National Assembly. Kyalo kyake kyatheleile o vau. Lakini nũndũ kĩla mũthenya mũndũ waamũkaa o wĩ na wĩkwatyo maũndũ nĩmeũseũva. Oyu, etĩkĩlĩte na atetĩkĩlĩte, ĩla sika our analyst ũkũwetaa ya impeachment nĩyalikile. Ũndũ wasisya, I think nĩ article 150, yonanĩtye clearly ĩ procedure ũndũ yĩilyĩ. Na wasisya National Assembly nĩwapie, kyaneenanĩw'a, eyelesya, na even after kwĩyelesya, I think ayumbe 200, ndĩsĩ nĩ 81 kana nĩ 82, 282 makũna kana nĩmeetĩkĩlana na mũswada ũla waetetwe kana Deputy President nĩwaĩle kwĩntha e impeached, na auma vau anengeleanĩlw'a Senate kũya kwa Manzo, nayo wethĩa i charges, despite kwĩtha mataaĩtĩkĩlana na syonthe, wethĩa ve o imwe katĩ wa isu syĩ 11 meetĩkĩlanile asyo. Na amina ũvika Senate, yanidia o kĩmwe kĩnthe kĩ substantiated na jamaa ndenũka. So I think kĩĩ wendie kotinĩ, kĩkatiba kĩla mũndũ nĩwĩnthaa na opportunity ya ĩla twĩtaa fair hearing. Na wasisya we, ĩsĩ kana akitie o kũsolelwa nĩ mawakili make kana nĩw'o weew'aa naĩ, wethĩa asisya ũndũ kĩendete. Ĩ, asisya. I think Ruto mekalaa maikũna simũ ma sivitalĩ mamanye kana nũkwie. Ĩ. Ayo we kũkw'a ndekw'a, lakini kũimpeachiwa nũkũthi. Wethĩa ĩ kĩndũ ũndũ kyekalĩte. No mekie o masavu, ethĩa akamba o kwĩ excuse maybe nĩ ũbuy time, na akasisya, but from the look of things, no twasye ĩ kĩndũ kyo nĩ kĩthelu. Na koti nĩsiũmũnenge mwanya, na ũseo ũla wĩvo we mwene ethĩĩtwe ayasya ena mũĩkĩĩo na the judicial system. Na o ũ mũĩkĩĩo ũsu wĩ naw'o nĩ expectation ya kana ĩ ruling ĩla mekwĩka, akamĩtĩkĩla, nũndũ kĩu nokyo kĩtialĩte. Na in most cases wasisya ĩ script ũndũ ĩnasoletwe, ĩ silikalĩ yĩ ready kũ lose. Ona kĩla kĩnandelemisye nĩ ĩla kũnanenganiwe conservatory orders na maema kwĩthya ũla nominee kĩthitũ kya kwosa ovisi. Ũndũ I think vala tũvikĩte ũkasisya mala maingĩ koti nĩyĩthĩĩtwe yĩinengane mũtalatala ĩkasya, wasisya a very good example nĩ kĩla kĩndũ kya kĩĩ kĩna replace ya NHIF kya SHA na SHIF. Koti nĩyaneenie nesa, but after yu kwĩtwa nyuma ya tent, koti yooka ye pronounce ũndũ ũngĩ na masya kana SHA nĩyaatĩĩie mũtalatala ũla waĩlĩte. So, nĩona o kĩĩ kya Gachagua, despite kwĩthwa i the same court sinanenganie order sya kwasya kana ndaĩle kuma ovisinĩ mbaka ĩkoani yake yĩnthe yĩtĩkwe ĩla determination. No kũ buy time. Okay. So, within a short time, yũka yĩ decide, maybe aeme kwĩanĩwa, ambatange maybe Court of Appeal, na avika kũu, mũthya wakyo, athiũke, wasisya ĩ silikalĩ, ĩvinda yake nĩ ĩthelu vo. So, kĩla waĩle ntha isisya nĩ kũambĩĩsya kũsũanĩa his political future. Akasisya ĩ, makoani mayũka ũthela, some of the charges ila nĩnailĩĩlawa nĩndonya ũtiwa nasyo syĩndũmĩte mũongo. So, kĩla ũkũmantha oyu nĩ kwĩthambya. Lakini ngewa ya kũsyoka kwĩntha e deputy president, ona e koti ĩkamũrestore, ĩ political style ya ĩ silikalĩ ĩla twĩ nayo, wĩsĩ ũndũ ĩthũkũmaa, na most likely ona akareinstatiwa nĩ koti, ũkethĩa nĩ a shell of deputy president, but functionally ũkethĩa e ovu tevisa ate vandũ kũinvolviwa. Thank you. Yeah. Nĩendaa tũke vau Senator Maanzo. Nũndũ ũmũnthĩ ũnene nĩ mũnene wĩ wa tũkũlany'e nũũ ũla mũnini wa president. Nũndũ ũsu nĩ ovisi mũnene na nĩ ovisi wĩ kĩtumi. Na twĩneena vu, twĩneenea docket ilĩ vano. Ovisi wa deputy president na ovisi wa interior. Nũndũ nĩnaweta kana kyumwa kĩvĩtu, Kindiki nũneetiwe mbungenĩ ya Senate kũkũlwa makũlyo meũkonia mũvĩa wake wa interior, na aema kũvika Na aema kũvika nĩethukĩĩsye mũndũ ta Khalwale, ũla nĩwe majority whip nthĩnĩ wa mbunge ya Senate. Ayasya kana Kindiki ndaĩlĩte kwĩtwa kũka kũkũlw'a ngewa sya interior, na nĩwe deputy president nominee na akavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Twĩneenea ovisi ũyũ wa mũnini wa president, Gachagua nĩ impeached na bado no eo kotini. Kithure Kindiki ti sworn in, kũu ti deputy president. Kũu kwa oyu, Akenya nĩmethĩtwe mayĩkũlya makũlyo, nũũ ũla deputy president? In case of anything ĩka happen, nũndũ nĩtwĩthaa twĩsĩ deputy president, etha president ndevo, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, deputy president nĩwe woseleelaa. Na yu kwa oyu tũneena, vena confusion ĩsu, ve amwe mekwasya Kindiki atielye o kwavithwa kũu nĩwe mũnini wa president Gachagua, angĩ measya Gachagua nĩ impeached na ndanamba kwĩnũkw'a kabisa, nowe mũnini wa president. Senator, in case of anything, ĩkũlyo yu wakũlya nĩ ĩkũlyo yĩna vata mũno, na nĩ ĩkũlyo yĩmwe twĩthwa tũishughulikia kotinĩ ũnĩ. Kĩmĩao, vena makũlyo ĩũlũ wa ũndũ Kindiki ũnanyuviwe. Na nyie nĩ ũmwe nĩnamũkũlĩtye ĩkũlyo Wakatatũ ũsu ũnavĩtie ĩũlũ wa andũ aa makidnapiwe na ala moaiwe nũndũ Makueni ĩvinda ya maandamano. Twoaiwe syana 10. Na nĩnendaa wĩthĩe nĩwasũngĩa na nĩwatũtavya syana isu syĩkwata na kĩndũ meũka. Nasye, vate na IEBC, kĩu kya Kindiki no kĩtũngawa kotinĩ. Mũsumbĩ evo na atevo. Vate na IEBC, vai ũndũ Kindiki wĩsa ũtw'ĩkĩka nĩwanyuvwa nĩ parliament. Nũndũ ĩsyĩtwa yake na kenda yĩtwawe parliament, yaĩlĩte kwĩsĩla IEBC. Na vena mĩao ĩkwasya aĩlĩte ĩthwa e memba wa kyama, na aĩlĩte ĩthwa eyusulile ta mũthũkũmi wa serikali myei 3 mĩvĩtu. Nĩ 3 kana 6? Myei 3, nĩ yaumie 6 yooka 3. Kwĩsĩla amendment ya mĩao. Yu kwondũ wa ũu, ona vakatw'ĩka ũmũnthĩ mũsumbĩ ndevo kwa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ, na vaitw'ĩka deputy president ndevo, speaker nĩwe waĩlĩte kwoseleela ũsumbĩ, na ĩtina ya mĩthenya 60 ũinyuva mũsumbĩ ũngĩ. Kũte na IEBC. Ĩĩ, kũte na no mpaka yu oseleela kwambe ũseũvya IEBC. Akenya mew'ane mambe ũseũvya IEBC. Nũndũ IEBC ĩtevo, vate kĩndũ. Enda yu Kindiki nũnatwaiwe parliament kwĩsĩla valũa wa president ũyasya IEBC nĩmũkĩlĩile. Ĩĩ. Mbona nenge ivĩla ii syonthe vacant sya mũyũmbe? Ayũmbe ana amwe maumiwe kwĩsĩla election petition, ma MCA. Nenge secretariat ya IEBC ndyaĩlĩte ĩthwa yeekie by election. Ndyaĩka. Kwoou vau ve kĩndũ kyaĩlĩte kũtuwa nĩ koti. Ũndũ yu ĩũlũ wa kana kũnyuva kwa Kindiki nĩkũatĩĩe mĩao kana kũteatĩĩe mĩao. Kĩu kyaĩlĩte ũtuwa nĩ koti. Nake Gachagua, bado nake nĩweteelete kũtuĩwa nĩ koti kana mĩtalatala ĩla ĩnatũmĩkie enũkw'e, kana nĩ ya w'o, kana nĩatĩĩe mĩao, kana ndĩatĩĩe mĩao. Kwoou ĩkatw'ĩkĩka ndĩatĩĩe mĩao, yu koti ĩsyoka ĩkanengane order, Gachagua nĩwe deputy president. Lakini nũndũ ndekwĩw'ana na mũnene wake, ona vala nĩsĩ kũvikĩa vala kũvikĩte yu, makosa ala Ruto neekie asukumĩĩwe na suti na andũ ma ODM, nĩwĩsĩ nĩwĩkĩte makosa manene. Na nĩwĩsĩ makosa ala wĩkie nĩmaminie ũsumbĩ wake. Yu vakaumĩla mwanya ũsu, pengine no mew'ane ĩngĩ, lakini ũmũĩkĩ wa mwene nthĩ ndwĩvo ĩngĩ ona vanini. Yu kwondũ wa ũu, ũmũnthĩ ũndũ vailye, nĩ kĩla Mũkamba wasyaa, ndũkua na ndũvĩta. Vai deputy president na ve o deputy president ngalĩko syelĩ, ngalĩko ya Kindiki na ngalĩko ya Gachagua. Ya Gachagua, lakini no mpaka katika ngalĩko isu syelĩ koti ĩtw'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Okay, ndiminana naku, Senator, nũndũ wĩthĩĩtwe vakuvĩ na Gachagua ĩvindanĩ ya ũyu mĩtũkĩ kuma kĩĩ kyonthe kyambĩĩa. Wasisya Gachagua wekala nthĩ nake, nũndũ nĩsĩ nĩmwĩkalaa nthĩ na mũkaneenanĩa. Wĩona mood yake ĩilye ata? Gachagua naĩ mũvinyĩĩe mũno na vu mbee kĩakili. Akethĩa ena mĩnoo mingĩ na ena mathĩna maingĩ ngoonĩ. Lakini vavikie vandũ weethĩa nĩ mũthasye. Yu ngoo yake nĩ nthasye. Ũkethĩa nĩweetĩkĩla kwa nzĩa ĩmwe, na akasyoka akatiĩa o vata Ngai. Ĩvu Gachagua nĩwĩsĩ ta ĩmwe mbunge myaka 5. Na nĩtwakũnaa kĩvĩndĩ kĩmwe katika television ĩmwe Ilovi, kwakya kũmwe katika kyumwa. Kũu nĩ mũndũ na kũya Ilovi no tũtũanĩe, nĩ mũndũ mũnyanyawa, na nĩ mũndũ nĩmwĩsĩ. Na kwondũ ũu, we mwene yu eĩw'a ngoo yake yĩ nthasye. We yu nũamũĩte kĩla Ngai ũkwenda kĩthĩwe. Na nĩĩkwatya kĩu nĩkĩmũnengete ũthũmũsyo mũno ngoonĩ yake. Andũ amwe nĩmekwasya ndanaĩ mũwau, ĩndĩ nĩenda kwasya kana nũwe nũneeneeneie. Na tĩtwawa sivitalĩ, atielye vanini mũno. Na we Ngai amũtethya nũndũ vala waĩ sivitalĩ ĩla yaĩ vakuvĩ yaĩ Nairobi Hospital. Lakini ĩla ndakĩtalĩ wake wakũnĩiwe ngĩkonyo nũndũ nĩwe ũiitaa mowau ma mũthemba ũsu, asembw'a sivitalĩ wake na atangĩĩkĩka, aiitwa weethĩa nĩwamesya kavaa. Na kĩu nĩkĩnatumie yu mbunge nayo yaetw'a. Spika nĩ mũĩ mũno, aea mbunge amũai kana nĩmũkweteela Gachagua mĩthenya ĩlĩ, nũndũ mĩao no ĩtiĩthye mĩthenya ĩlĩ, kana mwenda kula oyu. Mbunge nũndũ nĩnaongetwe mũno, yasya tĩenda kula oyu. Na ya Senate. Ĩ, ya Senate ona ya National. Ĩla Senate ĩla wĩthĩawa. Ĩ, vala nĩnthwaa, andũ manaĩe mbesa mbingĩ mũno. Nakwa no nasyonie, lakini nasya, vai yaya nose mbesa sya Ruto. Wonie mbesa wati? Na ndikũna no syaĩ mbingĩ mũno. Syusĩe mbuti. Nasya vai, mũtũngĩei na mũimwĩa, vai ũndũ nosa mbesa syake na ndikũna no. Nũsĩ ndalea ũsyĩsĩa. Ĩngĩ wosa wakũna no ndũkũoswa valoi. Akamanya ona manakũna elect. Aiee, syonthe syonanasya ũndũ wakũna. Kula wosa rekodi ya mbunge nĩyonanĩtye. Ĩkathangũ ve kala katumba wau kakonany'a wakũna ata. Kũu ndũ ũndũ ũya mbesa syene no ikũna ũndũ ũngĩ. Okay. Asante. Mwinde, eka tũthi ũu. Nĩ mũisyo wĩva twĩ naw'o ta Akenya na ta nthĩ ya Kenya? Twĩ mũisyonĩ wĩva wa kwĩthĩwa ũndũ maanza ũkũweta? Twĩ na deputy president na ndevo. Nĩ kesi ĩla itwĩ kwa oyu, twĩ mũisyonĩ wĩva ta Akenya? Ĩla nambie naisye wethukĩsya maloya maiũtũtavya meneena kwĩanana na vala maũngamĩte. Lakini nasya, oyu twasisya pena makũlyo ala koti yaĩlĩte ũtw'a. Na asu nĩtũkwasya ala masyaĩtye o katiba na articles ila sya kumya deputy president, nĩũtw'ĩkana kana vainaĩ president. Na nĩasya senator no ũkwĩsa confirm. Ve mwĩao maĩlĩte ũvĩtĩthya mbunge wa kwonany'a ĩndĩ ila procedure ndwaĩlĩte kwĩthĩa ilyĩ. Kwoou mwĩao ũsu ndwavĩtĩthw'a. Kwoou kĩla kĩtiĩtwe nĩ ipengele ila sya katiba. Wasisya ipengele sya katiba, Gachagua nĩ impeached kĩmĩao. Eka yu conservatory order ĩsu. We nĩ impeached. Wasisya katika process ya kũnyuva mũsumbĩ na deputy president, ve provision ũndũ vacancy yumĩla katikati wa ila kula syakũnwa na ila maya kĩapo. Pe katiba ĩla yanenete syĩndũ ila syaĩlĩte kwĩkĩka ũndũ pengine mũkũna kula na mũsumbĩ aitha atema kana kĩndũ kĩ happen, pe procedure. Isu nĩ makũlyo amwe mesaĩla me koti kwĩsũamũa. Nũndũ yu asisya vala Kindiki ũĩ, e katika pau katikati. Ndanamba ya kĩapo, lakini nĩ approved. Approved. By the National Assembly. Ĩĩ. Kwoou yu wasisya pe ngalĩko ilĩ sya koti. Na pengine, nũndũ kũinemba kwĩ kĩkondo. Kũinemba kwĩ kĩkondo oyu. Ĩkũlyo yu nĩ ĩmwe koti yaĩte kũsũngĩa. Kũke kĩkondo. Kwoou vai vacuum mũno vyũ. Nũndũ mwĩna approved deputy president. Kwoou, ũtanamba iwaza, twĩna approved nĩ National Assembly. Nĩ kũmaanisha, nĩnĩsĩ ndwĩ lawyer, but nĩ kũmaanisha anything ĩka happen. Ũsu nĩ kwĩtha Yesu. Na koti yĩtĩkĩlye. Masyoka makũlyo elĩ, yu masyoka ĩla process ya ĩla ĩprovidĩtwe. Tũka katikati wa kũna kula na kũya kĩapo. Pe provision sya ũndũ kwaĩlĩte kwĩkĩkwa, pakokĩla vacancy ya ũmwe katĩ wa elĩ. Akethĩwa ndevo. Kwoou pe provision. Kwoou katiba ndyatia yĩ blank kabisa. Nũndũ nĩwetete, mũkakũna kula, na mũndũ ũla mwakũnĩa kula ta president, aithĩwa atevo, kwĩkĩka ata? Kana ũla deputy president, atanaoya kĩapo, akethĩwa atevo, kwĩkĩka ata? Kwoou katiba nĩkanenete ũndũ wa kĩndũ kyu. Okay. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe yu koti ya ĩtw'a kũkekĩwa kwĩna vacancy. Lakini nĩasya wasisya kĩla kĩendee na pengine wasisya ĩla tũkũsisya process ũndũ ili, ĩlinĩte mũno kũveva Kindiki, ti Gachagua. Nũndũ Gachagua nũminĩte kũatĩa kĩla kĩpengele kya 150 kũ-impeach deputy president. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ koti kwĩsa ũtw'a. Na pengine nĩasya andũ ala asakũe nĩmaĩlĩte ũsisya mwĩao ũũ makavĩtĩthya. Nĩ ndũ maĩlĩte ũnengane procedure. Ũkethĩa ve mwĩao ũkwasya kwĩka ũna na ũna na ũna na ũna. Katiba ĩkaitonya kũ unpack to that level. Okay. Lakini nĩasya overall, nĩasya nĩnaweteie vaa na nasya kwĩthĩwa tũte na IEBC nĩ risk nene mũno kwa nthĩ. Nũndũ ona ĩla senator kwasya speaker nĩwe wĩ katika line, speaker ndaappointia IEBC commissioners. Na nĩasya yĩu nĩ ĩkũlyo yĩngĩ yĩtiĩtwe yĩ open. Katika mĩthenya ĩno 60, speaker aktĩte no appoint IEBC. Nũndũ wĩa wa kũ-appoint IEBC ũnengetwe the president, a sitting president. Na ũu ngwasya nĩmatiie mũisyo mũnene. Na no ĩkũlyo yĩngĩ senator kũweta ya ati vaina IEBC ya kũ-clear Kindiki. Kindiki. Ve na versions ilĩ. Ĩno ndaendete katika ĩla process ya election. Okie kũnominĩtiwa katikati. Oka ũnominĩtiwa katikati, twambe ũsisya ũndũ mangavana mekĩte. Nũndũ isu yo ve na president. Na yu wasisya kũya Kisii, deputy governor nĩwe impeachiwe na mamumya. Na kwa appoint wongi na kwaendeea. Apishwa. Na ũngĩ apishwa na aendeea. Wa Lamu nake nũnetiwe. Ĩĩ. Lamu, I think nĩ Lamu, yes. Lamu. Na ve ũngĩ ũna appointiwe. Na Baringo. Na Baringo. Not Uasin Gishu. Na Uasin Gishu. Ũmwe wakwatie wĩa. Ũla waendie nza. Ĩĩ, wa Jonathan Mbii, yes, mũnini wake, yes. Yu isu nĩ president imwe syĩ katika executive syĩkĩtwe. Nũndũ wasisya yu tũkakũlya, tũkasya vaina IEBC, nayo ya Kisii ĩilye ata? Nũndũ process ya governor na ya executive ya county na executive ya national nimĩrĩte each other. Kwoou nĩasya wasisya president ũndũ siilye, nĩ ũlini mũno kũveva Kindiki. Ve kĩndũ senator wenda kũweta kidogo. No mpaka katika ku kw'onthe IEBC yĩnthe yakĩlĩile, lakini kwĩsĩla secretariat. Kwoou kĩĩ kĩkatũngwa ĩngĩ kotinĩ. Na vaitw'ĩka kĩĩ kya Kindiki nĩkyavalũka, na wa ma deputy governor wona masyoka kumw'a na matĩwa meteela IEBC. Ĩĩ, nũndũ yu nesa no tũsyoka ĩtina, tũkasya ĩla Chebukati waĩ na commissioner ati atatũ. Vaĩ ĩkũlyo yaĩ nene mũno yatũiwe kotinĩ yaĩ ya quorum. Na wasisya ũndũ koti yaendie, nesa yaendie mpaka Supreme Court. Malinie kwasya kũtw'ĩka maĩ atatũ ndũtonya kũ-cripple institution kabisa. Ĩĩ, lakini maĩ atatũ maĩ quorum. Vate kĩndũ nũndũ ũngĩ. Ĩĩ, nĩwona, vau vaĩ ĩkũlyo ya no makũnĩthye kula. Oyu nĩtwĩsĩ secretariat ndĩkũnĩthya kula. Nũndũ commissioners nĩmo IEBC. Lakini ĩkũlyo ya clearance. Pengine nũndũ ii nĩ more papers na integrity. Nĩasya ĩkũlyo ĩla yĩvu nĩ lasima commissioners mende mevo ũikĩlĩwa. Kana secretariat no ĩwone kĩu. Ĩĩ. Nũndũ yu weight ya clearance, ĩĩ, ĩtonya ĩtha yĩ nthĩ, okay, kũte kũnominate. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Kũu nĩasya ve makũlyo o ma kĩmĩao me ovu. Ĩĩ. Lakini oyu, ii nĩ siasa. Nĩ siasa. Lakini returning officer wa president kana deputy nĩ chairman wa IEBC. But even lakini mũyũmisye regulations isu. Katika ila mwatwĩka, ila regulation watwĩka Chebukati wethi appointed the returning officer. Supreme Court ndiakisye kaunza. Okay. Nũndũ syaĩ katika regulation. Masya regulation ii syaĩ in contravention na katiba. Kwoou nĩasya ila reprimand ĩmwe yanengiwe Chebukati yaĩ kwĩthĩa appoint kwĩsĩla regulation ta returning officer. Na Supreme Court nĩyaneeneie kyu, yasya kĩu IROC chairman waenengie wĩa ũtanengetwe ĩ katiba. Kwoou regulation ĩsu ya returning officer, Chebukati nĩwaumiwe nũndũ enengetwe kwĩsĩla regulation. Asante. Ĩĩ. Kavyũ, wasisya na kwa mtazamo waku, kwa woni waku, oyu nũkuwa Mwinde na maanza ũndũ maelesya ĩũlũ wa deputy president and in case of anything it can happen. I think as it stands, twĩna deputy president evo, Rigathi Gachagua, e vau kwa mwĩao wa koti. mbaka ĩkoani yake yĩdeterminiwe. Nũndũ ndisomete mwĩao mũno, lakini nĩkwatya Manzo no etĩkĩlane ve nyamũ ila syĩtawa precedents. O the same court ĩla ĩnatũngie Kawira Mwangaza ya mũrestore aendee kũ act ta governor wa Meru after even kunywa nĩ Senate. No though the same judicial system issue conservatory orders kana Rigathi Gachagua aĩle kũendeea kwĩkala wathifanĩ ũsu mbaka ĩla ĩ matter ĩkwĩsa kũendeea. Ũtendee vaasa, nĩkwatie Gachagua auma sivitalĩ, nũnawetete nũvetangĩwe asesei make. Ĩndĩ nĩtwonie ũmũnthĩ ena asesei, tweew'a mawĩkalo make asesei nĩmatũngiwe. No wĩthĩwe kĩu nakyo pia kĩonany'a Gachagua nĩwe DP? Ĩsu yĩnaĩ part ya directive ila koti ĩnanenganĩte, kana nĩwaĩle, until koti yĩse kũ make full determination ya ĩkoani, as it stands, kĩmwĩao is still the deputy president, but politically. Na ũatĩĩe ĩ process ĩla ĩngĩ, yu politically, wasisya, yani, ĩla relationship yake na mũnene wake ũla nĩ the president, as it stands, ũsu no wĩkĩwe ovisinĩ nĩ koti, na maybe ũla waĩle ũthũkũma nake ayamũa ndesa delegate any duties kwaku. So ũkethĩa ũkakitaa kũamũka ũkoka ovisinĩ, na ĩvinda yĩmwe nĩkyapenie vaa Masaku. I think first term ya deputy governor wa mbee wa Masaku, Bernard Kiala, nĩwookie atũngĩwa nĩ koti. Na weethĩa ũw'e ũla wookie atiwa wĩ weka nĩ wa kũnyw'a kyei, kũsoma ĩkaseti, sasa vika ũkauma. Senate nĩyo yamũtũngie. Ĩ, Senate yoka yamũtũnga. Senate yoka yamũtũnga. Lakini weethĩa nake the then governor. Actually, governor asyoka ĩ kotinĩ. Lakini bado koti ya Koti yeka ata? Koti yamũtũnga. Weethĩa e ovisinĩ, but nĩ ĩsyĩtwa. Ooka vu, ona yavikie vandũ weethĩa ona ĩkaseti ĩyũka. After yamina mĩthenya ĩtatũ nĩw'o yĩsaa ũvika kwake. Ũkethĩa twĩ wa kana, esoma ya wa kelĩ. So, I'm foreseeing such a scenario. No yũke koti ĩkoke ĩkamũtũnga, na ti kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ. No meũsonganga. So, as it stands now, ikitĩsa ũvikĩa speaker. Ũmũnthĩ oyu kĩkativũkana. Gachagua atũmĩĩte mwĩao ũsu wa koti, ũla ũnamũtũngĩie, oseleela na ayĩendeea. Wasisya issue ya Kindiki, Kindiki tũatĩĩe the correct process ũndũ vailyĩ. One, aĩle kwĩntha e member wa ĩ ruling party, ĩla ya nĩ UDA. Na unless vakentha vasenzisye, ndũapointiwa ũtw'ĩke CS kana PS, ndwaĩle kwĩntha wĩ member wa any political party. Waĩle resign, na kenda ona ve leadership position ũkwatĩĩe kyamanĩ, ũkatia. So, definitely ndesa kwapointiwa nĩwatiiwe. So, ĩkoani, ĩkũlyo yĩla mbunge yaĩle ntha yĩitũsũngĩa, mo ĩla manamũclear, ethĩĩtwe e active member wa ĩ kyama for how long, anacleariwe nũũ? Nũndũ as it stands, keka IEBC nĩ functional na yĩ na capacity ya kũ make any decision. Tana River, kũla twaaisye MCA, I think ve MP wakw'ĩie vaa South C, South B wa Banisa. Wa kũya ũlũ. Ve Mombasa, ve ũmwe waumiw'e nĩ koti, ĩkoani yake petition ya determiniwa, na twĩ na other eight MCAs maĩtye thayũ. Na ũmũnthĩ, with a good case in point, vaa Masaku nĩ vaa Mumbuni North. Mbikĩa ũmũnthĩ, andũ asu right yoo ya representation methĩĩtwe mavatĩtwe. So, then, ĩkũlyo nĩ, kentha IEBC ĩsu yĩ na vinya wa kũ clear Kindiki, aende approviwe nĩ parliament. Yo mũsumbĩ maleile o proceed nĩkĩ maka clear andũ asu, nĩ kana ene nthĩ asu makentha na ĩla yĩtawa representation? Yes. Na nĩkwatya as a country, twĩ vala twĩ nũndũ wa kwĩtha twĩ na mbunge ilĩ, either site functional kana syamũie kũkita kũkomw'a nĩ executive kũya ũlũ. Nũndũ ona tũyĩsa ũvika ngewa ya issue ya kũimpeachiwa, ũkasisya ĩ presidency yĩnthaa yĩ institution, yĩnthaa ĩpuanĩte. So ũkasisya i grounds ila Gachagua kumw'a ũneawa wĩkĩte violation syĩũtuma umw'a kĩvĩlanĩ. Yu tũkasyoka ĩtina vaini, ũkasisya mũdosi wake nĩwe wĩna strong grounds sya kwĩntha ate ovisinĩ kũkĩla ũũ ũngĩ. Okay. Nũndũ na ndĩsĩ Manzo anavikisye va natie athakya mũswada wa kũmũneenanĩsya. So ndĩsĩ kana Senate no ĩkũendeea na kĩu nũndũ as a country tũyĩendee nesa. Okay. Na twĩkwatya determination ĩla koti ĩkwĩsa ũnengane. Yasya Gachagua nĩwaĩle ũsyoka kĩvĩlanĩ, whether mũsumbĩ nũkũmwenda kana ndeũmwenda, twĩkwatya akentha ainenge koti ndaĩa na ayĩntha e compliant. Na nĩ kana wĩthĩe Gachagua ndeũya mbesa sitũ, ayĩendeea kũdelegatiwa duties ũndũ waĩle ĩntha ithũkũma. Aya. Kyaema, Kindiki esa ũtw'ĩka nũkwĩsa kũapproviwa. Twĩona makũlyo ta Kenya. We aplayie role yĩva ĩla ĩvinda kũnaĩ na maandamano, twĩna andũ aingĩ maaisye thayũ? Ũmũnthĩ, we ta ũnaĩ minister wa interior, nũndũ nĩkwatie wa resignie, ndaĩle kwĩtha ona manamwĩtaa mbunge kĩmakosa, nũndũ nĩ kana yĩsyĩtwa yũke, aĩle enthaa na aresignĩte wĩa ũsu wake. So, ve na makũlyo, ũna ũmũnthĩ Akenya mayaaĩsoma nyaĩ, ĩla mĩĩ yaumaw'a Kware, yayĩthĩangĩie vau ata, na andũ meyĩkasya makitie kũawa. And even as it stands today, twĩ na MCA wa kuma kũya Mandera. Ndĩsĩ nĩ Wajir kana Wajir, Mandera? Wajir. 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 Abductiwe vaa Ilovi, na nĩtwokomina kalivu mwai. Vayaĩsomanyĩka whereabouts yake syĩ va, na syũkĩte 2 months, na tũyaĩsa ũtavw'a we oosiwe naũ. Na ũmũnthĩ as it stands, agencies sitũ sya intelligence siyenda, unless nĩmo mamũvithĩte kana nĩ silikalĩ yamũabductie. Ũmũnthĩ ũkaa Erastus, vaithela kyumwa, mentha mesĩ vala wĩ kana makentha mena idea we Erastus anaaie va. So, okay, nĩ ĩvinda ya kũmakya. So, o Kindiki, tũyasya tũnalũngasya Gachagua nĩ kwĩntha e mũkabila, kwĩntha ate meet the national cohesion clause nesa. We ũngĩ twetewe nũkũfit ĩ bill. So, ĩu no ĩkũlyo Akenya maĩle ntha maikũlya, na ala meũmũvĩtũkĩthya kũya, ndĩsĩ kana nĩmo eũ Yelusaleme, kana syĩndũ isu sineekĩkaa kũkũ tũnasyona parliament yĩinasyona. So, parliament na I think ona ĩ Senate methĩĩtwe me saa imwe maivalũkya Akenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ senator kwa kavinda kangĩ asya, "Ĩ mbunge, syongo nĩsyakwangiwe." Ĩtingwa mũndũ ũkuĩle kyongo kyake. Asya, "Syongo syakwangiwe syekiwa." Lakini pengine tũikũlya mheshimiwa va, ethĩwa senate asya ve syĩndũ inanenganawe mbutinĩ, kĩla kĩtuma itanenganwa kotinĩ nĩ kyaũ? Aya. Ethĩwa ninanenganiwe mbutinĩ kwa impeachwe. Senator asya nona asioni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩtwa soma motũmani maku, makũlyo, nĩngwona wendee na kũmatũma kũu, wendee na kũmatũma kwa wingĩ, nĩngwĩtha ndimasoma ĩtina wa ndatĩka ite vaasa kũu, kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook, Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na page ya redio nĩ Mũtongoi FM, na ala mwĩthukĩĩsya redio, namba ĩla tũũkũna ya simũ kĩsevenĩ nĩ 0799870066, 0799870066. Ĩsu nĩyo tũũkũna simũ nayo kũu, masaa ma simũ mavika, kũna na wĩnyivya wasya wa radio kana TV, wete woni waku kana ĩkũlyo kwa atongoi ala twĩ namo, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga vamwe. YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, mũikathi vaasa, nĩngũkosoma maũtũmani menyu. Kũu ĩndĩ na kũmatũma ũndũ vatonyeka. Mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Senator, nĩsyũkĩthya kwenyu nĩ kenda tũkasome SMS sya asyaĩĩsya twĩw'e namo measya ata. President William Ruto, kĩyambĩĩa nĩkwatya nĩ ĩla watambũkĩte nthĩ ya US, etha ndiũvĩtya ayenza kĩyambĩĩa. Ĩndĩ asyokethya nũnakilĩtye mũno. Oyu maita elĩ kana atatũ nũkũtumwa, but wĩsaĩthĩa ndeũkĩngusĩa nesa kĩĩ kya impeachment ya Gachagua. Ĩndĩ eneenea syĩndũ imwe katĩ wa ila Gachagua nakũnanĩwa nakyo, ta president nĩwĩthĩĩtwe aineenea ĩũlũ wa divisive politics, siasa sya kwaanĩa ene nthĩ, ayasya nũkwĩka kyonthe kĩtonyeka kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyetha ĩkwatene. Ũmũnthĩ ekwĩa Moiben, ngalĩko kanisanĩ ũmwe wa Catholic ngalĩkonĩ ĩsu, nĩwetha aiweta kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maikwatana kũthũkũma ene nthĩ, lakini ndesa ũneenea direct ĩũlũ wa impeachment ya Gachagua. Kĩmaanisha ata? Kĩla kĩũtuma aneenea yu ngwatanĩo, tena asyokete kwoo mũsyĩ. Nũndũ yu nĩ kũndũ kũnini mũno Kenya ũtonya kũthi akavokewa ũndũ ũnavokeawa navu tenange. Na eea ngewa ya ngwatanĩo vaa ilomonĩ, lakini ngoonĩ kwake tevo. Eea ngewa ĩsu na kenda ũndũ yu Kenya kũthũka, na vatw'ĩkĩka andũ nĩmatwawa hengi nginya we avika kw'o ambĩĩa umya tepu syake akasya, "Nũkwona nyie nĩnatatie ũndũ vatonyeka nĩkwatania Kenya." Lakini thĩna ũũ w'onthe ũlikĩte Kenya na mwaanyanio wa andũ, mũndũ ũla ũvunzĩtye mĩao vyũ na katiba ka Kenya nĩ mũsumbĩ mwene. Na keka eea ngewa ya ngwatanĩo ĩsu ate kũekwo, aĩlĩte ũikĩa mbu. Anailodwa manene Ethiopia. Kũndũ kũndũ kũasa kũ nĩ kyathĩ kĩnaĩ kĩvange. Aĩlĩte ũkinya yu. Lodwa na mayamanya kana kwĩ kĩndũ kĩendee. Aĩlĩte. Ona mayamanya kana kwĩ mũsumbĩ ekw'o. Aĩlĩte ũinya rĩ, akathi ũya ngewa ya ngwatanĩo. Na tumĩla ĩngĩ vu, atũka Kĩambu, ate tũũmũtambũa. Erastus ngũtavisye ũmũnthĩ nyie noona kĩndũ kya nzenya. Nũndũ ũndũ ndũaa nĩsĩ, nũndũ Akamba mendaa nĩkale nĩsĩ, tiw'o kũilye. Ĩla takũnĩwa simũ vaa Erastus, Akamba amwe nĩmokaa makasya, "Yu nũkwona, tũi kũndũ tũthi, tũikasumbĩka, Ruto okĩte kwakya." Tũikũnĩwa simũ kuma Kĩambu, amwe maileana, mayasya, "Yee, ũu tiw'o kũilye." Nĩneeyonea na metho ũmũnthĩ, na kĩndũ kya nzenya, na tiw'o ngũvangaa. Mayasya, "Ĩĩ, vai mũthenya ona ũmwe mũndũ wa kĩĩmanĩ ũkasumbĩkĩthya mũndũ ũngĩ." Wathi makũlya maikwa, "Mbona ete nane kura Ruto?" Na nyie nĩ na mũvea mũno kũla kwĩ Ngai. Ruto nũnambie ũsumbĩka, andũ mamanye nũũ. Ũmũnthĩ keka Raila nĩwe ũsumbĩkĩte ntha, ona ũsumbĩ wenũkie tene, mavalanw'a nĩ Ruto, na wĩthĩa andũ meenda Ruto. Ĩndĩ yu andũ ma Kenya nĩmavikĩtw'e vandũ nĩ Ruto, na nĩmamũmanyĩte nũũ. Nyie ũmũnthĩ noona kĩndũ Kĩambu kyanzanĩsya. Na matukũ asu nĩnthĩtwe tũisilangĩla ĩkoani ya Deputy President, no nĩneenangĩte nake. Na yu aineena ndeto iinzaanĩsya, aimbĩa kĩĩma yu kĩendete Ũkamba. Ĩndĩ kĩla neethukĩĩsya Kĩambu ũmũnthĩ measya atĩĩ, mo maikwenda kĩndũ, no mo meenda Ruto enũke. Nũndũ Ruto ũkenũka, maiũkũlya, lakini me tayari. Na yu noona polo yĩumĩtye katika, nũndũ andũ ala yu maũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ Kenya na atatũ. Ve Kalonzo, ve Raila, na ve Ruto. Mwasu makeendwa 11. Wasisya Kalonzo nĩwe ĩmwe, ena 58. Polo ĩsu yĩ fake. Nĩtonya nthĩ yo fake kana yĩ fake, yĩ fake, nĩna confirm. Twasye tiw'o. Lakini wasisya ve o kĩndũ o kĩkwonany'a kana onaku ũkesilya ta mũndũ. Ũmũnthĩ, katika asu me atatũ, Mũkenya ũla mũĩkĩĩe nũũ, na ũla wĩ katĩkatĩ nũũ, na ũla wĩ nthĩ vyũ nũũ? Nĩtonya nthĩ yĩ fake na nĩona ũu, lakini nĩkwaĩlĩte ĩkwa polo ya mũthemba ũsu. Na kwondũ ũu nũndũ neethukĩĩsya andũ asu, nũndũ andũ mauma kwa wingĩ mũno Kĩambu kyonthe, andũ aingĩ mũno ndaamona maumaasya Mheshimiwa Kalonzo makuĩte ivendela, mainĩte kwina kĩvoto yu kĩtakinĩka, na wooka vaa Masakũ wĩthĩa Akamba makwetye kyũnũ kũnũvana. Ĩĩ, tũi vandũ tũthiĩ, ĩĩ, twende tũkekale kwĩtu. Yu nũĩ Ruto wathelile, wathi Kĩtui, wĩthĩa taw'a Makueni kũtingwa thĩna. Ona Mũtusi aetiwe no Kalonzo nĩwamwĩtĩisye kula nakwa. Yu waima kwona kũtembaa thĩna wa mũthemba ũsu. Lakini no Mũtuse weka ũte Kalonzonĩ. Andũ angĩ ma Makueni monthe. Kitui nĩvo wĩthĩaa andũ elĩ atatũ, vaa Masakũ andũ elĩ atatũ. Ĩndĩ yu wathi Kiambu, na nĩkyo kĩkula mbingĩ. Enda kĩasya yu, tũtikwenda Ruto ona vanini. Ona kula ona ĩmwe. Kula sitũ syonthe na vai mũndũ ũtekũna. Twenda ũkũnĩa Kalonzo. Yu ũisaanĩw'a mo Akamba makwetye kĩ? Na ti kĩndũ kĩĩ kya ngũĩ, ona Kasolo ekw'o. Athi amba ũmainĩa wathi, wethĩa ũndũ masũngĩte wathi wa Kasolo. Na yu waatĩĩa nũndũ meneenaa Kĩkwoo. Yu ĩthĩa Mwĩkũyũ aneena, nĩtĩkwĩw'a kĩla ũnũũneena. Na Mũkamba aneena, nĩmekwĩw'a. Wamakethya Kĩkamba maiketheka. Yu ĩ, yu ndwĩsĩ no manya ii siasa nĩ mbĩndũku, na ndikwĩkwatya yu kana ve Mũkenya ona ũmwe ũkasyoka kũĩkĩĩa Ruto ĩngĩ. Na nĩkwatya Ruto akeenda na kalĩso kanene mũno kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya. Okay. Ndimina ndumaalũka, Wanga FM nĩumaalũka na kwasya atĩ, Mũswahili asya, "Usiwache mbachao kwa msala upitao." Aswahili ala maĩ oĩ ma tene. Yu mbachao nĩ mũkeka mweũ. Msala nĩ mũkeka mũkũũ, ũla walanaw'a kũya nyũmbanĩ sya Kĩswahili. Na yu mbachao ipitao nĩ mũndũ ũngĩ ũkuĩte mũkeka mweũ waendete, na yu itia ũũ waku ũatĩĩe. Ũu nĩw'o Ruto ũneekie. Anatiie mũkeka, analeile mũkeka mũkũũ ũla wĩ naw'o, aatĩĩa mũkeka weene ũte naw'o na ndanesa wona vala ũĩ. Ĩĩ. Mwinde, tyo mwananĩ ũsu wa kũkilya kwa president. Wĩona nĩkĩ ũteenda kũkumĩla nesa kũneenea kĩ? Yu o yambĩĩa ũneenea ngewa ya ngwatanĩo, tũkwatanĩe twĩka na siasa sya kĩmbaĩ. Nĩasya ĩla masoma ve ĩvuku yĩtawa 48 Laws of Power, ya mũandĩki wetawa Nelson Greene. Kũvindya nĩ sign ĩmwe ya power. Na ĩla wavindya, andũ maithaa mesĩ ũwĩva. Kwoou ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya power. Lakini kĩla mũndũ nĩwĩsĩ impeachment ya Gachagua, ũla ũnaĩ behind nũũ, kana ũla ũnaĩ ĩtina wayo nũũ. Lakini nũndũ ndaaneena, ndwĩ vandũ mũkwatĩthya. Na nĩasya ĩla vala eĩ anaumĩlĩĩla nĩ kotinĩ. Ĩla ũnaendete, akethĩwa nĩ ũmwe katika interested parties. Na nĩasya, ĩĩ, nĩasya ve lawyer Ve lawyer wake nakĩtie uma. Ve lawyer wa ũlinĩte katika UDA, nĩasya wĩtawa Kamũtho. Amenasir. Nĩwaisye nĩ legal mistake, kana nĩ makosa ma kĩmĩao, Ruto kwĩka, kwĩthĩa e katika proceedings isu. Nũndũ anenga Gachagua na lawyers ma Gachagua chance kana mwanya wa kũmũatĩĩa. Na mana withdraw kuma athũka. Kwoou asyokie ĩtina kwa background. Lakini wasya syĩndũ ila ũkũneena nĩasya syĩndũ ii sya kũkwatany'a andũ, nĩasya wakwete kũna siasa. Nũndũ asisya katika appointment syonthe ila syĩkĩtwe, ũla ũkwasya Gachagua naĩ tribal, kana akwete kũany'a andũ. Wasisya appointment syonthe ila syĩkĩtwe, mũatĩanĩsyo. Eneena kĩndũ kĩmwe, lakini wasya kwa meko, wĩthĩa ĩka exactly opposite, kana kĩndũ kĩla opposite. Nũndũ wasisya ta yu appointment syonthe ila syĩkĩtwe recently, appointiwe andũ make. Kwoou, syĩndũ ii mokũneena, eneena to kũfumba andũ macho, lakini akwete kwĩka syĩndũ ila ũkũneenea. Nĩngwĩtĩkĩlana na senator kana oyu nzeve ya Ruto kana mũsumbĩ ti nzeo kũndũ kwingĩ. Nĩasya weekend ĩla navĩtie nĩnaĩ ngalĩko sya Meru na Isiolo. Na ala maatĩĩe social media nesa, andũ aa metwa Gen Zs na millennials. Ona sila, ala mekũsisya kũla andũ makũi kũu kwĩtaa kwa entertainment, ilavu, kũla kwĩ mĩkutano, ona mĩkutano ĩla ĩkwĩtwa ya students, ona mwandani, kw'o mwene, andũ aa ma mũika, andũ aa menaĩtawa Gen Zs, mayũmwenda. Na mende na kũina mũno, mũkilio mũilu mũkona, ona mĩkutano ĩngĩ yake yaĩtĩte mwene, kana andũ make maneetĩte. Na ve mĩkutano yaĩtĩte ya students. Nairobi. Nĩ Itumbĩ, ĩngĩ naĩ nĩasya naĩ mwandani. Yulikana kana ĩ Kericho kana yaĩva. Lakini mavika matana against. Mamina osa mbesa. Ĩĩ, mamina kwosa mbesa. Mambĩĩsya kwina aende. Kũu, ũw'o nĩ kana nzeve yake ti nzeo kũu mashinani. Nesa kũndũ la yu nzeve yake ĩw'a ta nzeo no kũya kwa Raila. No parliament. kwa Raila na mbungeni. Ĩkũlyo ĩla ĩnene, na vai vo, ngwenda kwĩa Senator mendetha me careful. Nũndũ me assume, andũ ala measya aende, me assume andũ asu nĩ me kwa Mheshimiwa Kalonzo. Na Gen Z mayaĩsa kũ pronounce, mayaĩsa kwasya candidate woo nũũ. Na nĩtu, ala mũkwĩwatĩa nĩ makekwesa kwona ĩsyĩtwa ya Okiya Omtatah, mũkekala mũkew'a Matiang'i. Kwoou, kĩndũ kĩmwe ndonya ma comment, na ndonya comment, Senator, syĩndũ ila sikwata mwene nthĩ, nĩsyo mũkwenda kũthi nasyo. Siasa sya kũtekea siyĩsa ũmũtethya. Nesa ta yu asisya Mheshimiwa Kalonzo namwonie kwani yĩ ya Ketraco Adani. Na Adani. Adani. Esilamu, yu ĩla isukuma agenda ya mwene nthĩ. Na vau nĩvo ũtonya ũkwatĩla mbai. Lakini syĩndũ ii sya kũtekea Gachagua, kwa woni wakwa, iimũtethya. Nũndũ Gachagua aimina kũimbichiwa, ĩla ũkumw'a yu vyũ, na aindikĩlĩwa kana yu, court orders isyũkĩlw'e na Kindiki yapĩshwa. Siasa sya Kenya nĩ fluid. Wamina kuma kĩvĩlanĩ, ona simũ yaku ndĩkũnawa. Waĩlĩte kwĩkalaa simũ kyumwa kĩkathela ũtakũnwa. Ũnatinda ũkũnĩtwe simũ. Ũkona ta nthũku. Ĩĩ. Kwoou ũkona ta mbanange. Watu wa Safaricom. Ĩla ua Gachagua nĩwaumw'a vyũ. Nĩasya power ĩla ya shift. Lakini ve vandũ toma kũ correct vu. Gachagua mwene, Gachagua mwene ndekwendekana wũmbanonĩ ũsu twĩ. Ndeevukĩa mbu na asyokea vu kanisanĩ. Ĩĩ. Nũndũ andũ aya me Maina Njenga na timu ĩsu, yasya, kama ni kwenda waende wote wawili. Yu vau nĩvo vanzaanĩsya, nũndũ nĩĩsĩ ũkashangĩlĩwa. Ona ayũmbe vaĩ mũyũmbe ũkinya vo. Kũu ngwasya, ketha Mheshimiwa Kalonzo nũkwenda strategy nzeo, anene syĩndũ ila syĩna mwene nthĩ vyũ. Okay. Kũu ĩkoani yĩ ya ndani mevo, yĩ meũsikata. Nesa nĩmonete kotini, nesa yĩ ya kelĩ. Kĩu nĩkĩũneenea mwene nthĩ. Nũndũ ene nthĩ navinyĩĩe. Ũkweli nĩ kana ene, nesa nĩ ketha mũnengiwe payslip. Nũona ũndũ kwĩkiwe mwai ũũ na SHIF. Na SHA na housing levy na housing. Nĩnakĩlĩiwe. Kwoou ene nthĩ navinyĩĩe. Kwoou nzeve ya mũsumbĩ nĩ nthũku. Asante. Mheshimiwa Kavyũ, nĩwe ũtũminĩa nĩ kenda nĩthi nĩsome motũmani ma ene nthĩ. Nĩona sawa maitũ masongete mũno. Twĩ vau kwa President kũema kũneenea impeachment ĩno direct na kũdivert kwambĩa ũneenea syĩndũ ingĩ mũno mũno sya unity. Kwĩmaanisha ata? I think twĩna mũsumbĩ very shrewd, eh? Na masavu o makũna. Na no mũndũ ũtesĩ siasa kana amateur ũtonya kwĩntha e convinced kana mũsumbĩ ti involved. Ve ndeto, the impeached deputy president. Ewie matukũ aya maimwĩta former. Nĩ impeached bado, ndanesa ũtw'ĩka former. Rigathi Gachagua. Ĩ kĩndũ kĩtanamba kũka mbunge, we mwene ve ĩvinda waumisye press statement na asya, keka kĩndũ kĩĩ kĩina blessing ya mũsumbĩ kĩyũka mbunge. Na kĩilye ona ta kũu counties. Ũkesa ona kĩndũ kĩkũ affect silikalĩ wa Masaku kyũkĩte mbunge ta agenda ya business. Na mostly ndwĩthĩa kyaetwe nĩ majority leader kana any leader of the government side. Yĩnthaa yĩimaanisha ona eka ũ governor. Yĩnthaa yĩimaanisha even the top leadership ya ĩ kyama nĩkwĩtĩkĩlana na kĩu. So, mũsumbĩ aneenete atangaase mwĩao, nĩ wazi kana kĩla kĩũya Gachagua Kĩsĩ. Nũkĩsĩ. So, no kũla kwenda kũlĩthya na yĩkalĩ, na nzĩa nzeo ya kũtangaasa kana kũeneza ngwatanĩo na kwonany'a kana Akenya nĩmaĩle kũka vamwe, the easiest na the best way ya kwĩka kĩu nĩ kwĩsĩla mekonĩ. But ũmũnthĩ ndwĩamũka wĩ Akenya, nĩtwaĩle kũkwatana, nĩtwaĩle kwĩkalany'a vamwe na tũyendana. Lakini every slightest opportunity wakwata, na ĩkyo ngwasya, kentha ve mũndũ ũla waĩle kwĩntha aimbichĩtwe nũndũ wa nepotism na kwĩntha ai discrimination against Kenyan nĩ ũ number one. Nũndũ wathi KenGen na andũ moo, wathi every parastatal, I think 85, above 85% nĩ sidominatĩtwe nĩ one tribe. Weethĩa kĩla kĩkitaa ũsenzya nĩ kana weethĩa vaa nĩ Mũnandĩ, vala vangĩ ũtonya ĩthĩa ve Mũkipsigis, vala vangĩ ũkethĩa, lakini onthe wĩthĩa nĩ Kip, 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 Kip. So, ĩsu nĩyo unity ĩla ũkũtangaasa. Wathi wekala ngũ, weethĩa vandũ vekĩiwe Mũtũa, and a good example nĩ KEMSA. Mũlwa anaĩ vau, kyakũnwa ũu amanthĩwa o kĩndũ, oka avetangwa. So, no tũtemete yetho twisye veekĩwa Mũtugeni kana vooka vekĩwa. So, nĩkĩanania na ĩla ndeto sya Yesũ Klĩsto waakisye kana ũtanamba kwona kaũvathĩke yethonĩ ya mũnyanyau, amba kunya nĩ ĩvali kana yĩtawa ĩlũkũ. Yĩndũ yĩ nene yĩ methonĩ maku. So, e vaa vasembanĩtye Gachagua wĩna kaũvavathĩ etho, lakini we yĩ mindo yĩla yĩ metho kwake, ĩmũkunĩkĩte kiasi ya kwamba ndesa kwona. Na nĩkwatya ĩ 2027 ĩtĩkentha yĩ laisi, but it will be ĩla twĩtaa a moment of reckoning for Kenya, na nĩkwatya kuma oyu maũndũ ala metha mayĩkĩka, ũndũ nakisye, Ngai saa ingĩ nĩũkĩlasya atongoi amwe ai nĩ kana andũ ma Ngai mavingũke metho na maimanya kana matiĩte nzĩa. So 2027 ĩkentha yĩ unique, na ũndũ Akenya makakũna kula, it will also be very different. Na Gen Z syovo na Akenya ala onthe, I think vala vavikĩte, twi need kũkĩlya wasya ithyonthe ta Akenya. Ũndũ wasisya maũndũ ala maendee kwĩkĩka, there is need for us to stand up na tũitetea Kenya ĩno yitũ. Tũyũ need kũekea Gen Z me oka. Na ĩndĩ kĩĩ kya manzo, nĩtindĩaa ũkũsyokeleela kĩu, umai Ũkamba na manzo na andũ aa makasyaa tũivota. Mũthenya ũla ũmanya nĩw'o, mũthenya ũla tũkaamũka ona eka Kalonzo, ũkethĩa ona Mũinde e ballotinĩ ĩsyĩtwa yĩkwĩtana Mũinde, kula ĩla yĩkũnwa outside Ũkamba no ya Mũkamba ũla wa ndũlũ wakitie ũka na inyia ũte Mũkamba waw'o. So, sya vaa Ũkamba, as long as SKM akenda 11, Ũkamba ikakũnwa 97%. So, sya vaa Ũkamba tũeke kwĩtya. Tũthi kũu Kiambu, twendei Kisii, twendei Bungoma, na nĩnaĩ kw'o, anetha ndĩneenany'a na Mbaluya. Onasyo sikitĩte ĩkwatĩĩa vau as a matter of convenience, na meteelete mũndũ oke amevasye na imonia nĩvatonyeka. Na manzo mwasyoka kũya Ilovi, othotheai Wetangula onake kavyũ kamũteme kana asyoke. Actually, tũũka vau. Kana onake asyoke. Ona Gachagua koti yamina ũmwĩkya nza, mũmanthĩie o kĩvĩla vandũ wĩthĩe wekala vaa mũũngano wa kũokoa Kenya. And e impeached vai kĩvĩla wĩsa kũkwatĩa kya Na vai ũthũku. In fact, o mũitetea, kwatai o mũkathũkĩa ngũmi ĩmwe ĩkakũnwa nũndũ nũnesa ĩsa ũtũsumbũa vandũ. Aya. Na ĩndĩ yu nĩenda tũsome motũmani ma asyaĩĩsya, nĩona vaa maendee na kũneena mũno. Na nĩ aingĩ sana, asante sana kwa ala mwĩthĩĩtwe mwatĩanĩa naitũ. Nĩenda kwambĩĩa Facebook, Mũtongoi TV page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na enda ũni follow, follow nĩ mana naku vai mbesa ũtilwa. Follow Mũtongoi TV na wĩ follow Mũtongoi FM. Isu nĩ Facebook na wĩtwatia nthĩnĩ wa mũtandao wa X @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe, na ĩndĩ nthĩnĩ wa namba ya simũ nĩ 079987 066 0799870066. Ĩkanambĩra Facebook, Kwa mĩtũkĩ, nĩambĩĩa ũmũnthĩ, nambĩĩa nthĩ nambatĩte. Nĩambĩĩa na Honorable Alex. Nĩwatũmaniwa Honorable Alex wĩ vaa, nĩw'o ũyũ. Alex Kĩthito yasya, alafu Erastus, ithyĩ ta atongoi ala, oo, wenda kũka kũ, sawa, tũmanthane. Ngũngũ nĩsyaie, yasya, the MCA is pumping out some wisdom, he can fit in a higher position in leadership. So no ũtũmani wa Kavyũ. Geoffrey Alonso, yasya Erastus, kũlya Maanzo, assuming Ruto is unable to be in office through disease or death, now and court has already okayed Riggy G impeachment process when Kindiki is not yet sworn in in office. Then in the process, Speaker Moses Wetangula aĩtye ndevo, aketha atevo before 90 days are over. I think it is 60 days, not 90. They are 60. They are 60 days, eh? Aketha atevo, what can happen? ICJ. Yeah. Nĩ maũndũ manini ma Kana KTO kaa mpaka kwa Chief Justice. Chief Justice. Okay. Maũtũmani makwa mayambĩĩa kwamba mbosemba. Aya. Okay, okay, okay. Eka nĩsisye. Eka nĩkate. Na mambosemba. Geoffrey Alonso, sĩnasoma ũtũmani wake. Na mbosisya SMS yakwa vaa syamba kũete mushkili kidogo. Ndiziki. Ĩsi mĩtambo ĩseũvĩtw'e nĩ mwanadamu ya maũndũ maingĩ. Nino ino nĩsyoka. Benjamin Muithi, for sure, kĩu kyeethĩwa Kiambu, Akamba, nĩngũmũtavya Kalonzo Musyoka, endeka nĩ Kenya nzima, tũũngamĩe na Kalonzo witũ. Benson Mule yasya, Kenyans are with God because legislature has failed. Sad reality following from United States, Michigan. Ũsu nĩ Benson Mule. Peter Mwicha, tuko pamoja mpaka mwisho. Nĩtawa Peter Mwicha Mboya kutoka Mwingi. Na akatheka mũno. Ambia Maanzo a comment about John Kaminwa pale High Court. Anauma ngala. Geoffrey Alonso. Joseph Musyoki. Article 149 and 148 on nominating and swearing in of DP are different. One speaks on elected DP and the other nominated DP, and on the nominated DP is not clear on IEBC clearance. Kĩla mũndũ akũneenea. 149 is not well detailed. Remind Maanzo, Kindiki is a professor of law and the National Assembly Speaker has a doctorate in law and they can't make those mistakes. Okay. Titus Musyoki. Mwinde. Ai, hapana. Sasa wewe unatusiana kwa nini bwana? Hizi ndeto si ya kĩvũthya. Hizi ndisoma. Little Bob, Kalonzo ya mwiso akasya. Akasya no ndiye tavĩndũa akili, vai vandũ ũendete akuawa no ũseo wa kũka ndainya. Akesa ĩtha o ĩtina wa mũndũ, eona wĩkwatyo nĩmeũvĩta. Woo nĩ kwake na ala meona Ruto ta ve vandũ ũkũthi. Siasa ya 2027, Ruto aendeea na kũfinalize. Ndimina, Kalonzo etha ĩlevenĩ, kura yakwa nĩ yake. Aema ĩtha vo, ĩkatalwa ta spoiled vote. Mwaiwe woni wa mwana ũsu. Aya. Jeremia Mumo easya, Kilonzo tosha. Nĩkwatĩ wasya Kalonzo, andĩkĩte Kilonzo. Maanzo, wĩ vau ũmbĩkaa nesa mũno. Kũũya kwitũ Kĩtui kya ĩtheo kya Tune no Kalonzo mwa. Ũmũnthĩ atongoi onthe me kwa mwene nzĩ. No ve silikalĩ ũmũnthĩ. Nonze andĩkĩte kya Kĩtui na nethĩa kai kĩsome ũndũ kyandĩkĩte. Kĩkamba kya Kĩtui kĩ mũyo. Ĩndĩ SMS yakwa sya Facebook ũmũnthĩ nĩsyo misbehave. Biden Waya, Ndani Ndani 77 Kayole, Erastus, nĩmũkwatĩtye nĩ vaa wĩ kĩthukĩ. Ngelesya atongoi asu onthe, o naku wĩ o mũtongoi, asante. Gachagua nĩwe mũnini wa president kwĩanana na sheria Kenya yonthe. Twĩenda Kalonzo Musyoka asumbĩke nĩ Mheshimiwa Alex Kithito, MCA ũkĩte kĩomo kyethani, kũya ngalĩko sya Mwingi. Maliti Ken, Kalonzo should join serikali for the benefit of Kamba people, Ken wa Destiny Electronics Kaveani. Nake mũndũ ũnwĩtwa Jeremia Mumo, nasoma ũtũmani wa Jeremia Mumo. Aya, endelea Mweu easya, kana Mweu easya rambirambi kwa family ya Anthony, ya Tony Vota, ask the MCA Mua to fix the roads before the rain season. Aya, Mheshimiwa Kavyũ wona Mheshimiwa wa Mua mũtavye mwethĩana mbunge. Cosmas Mwindi, mũnini wa mũsumbĩ nĩ impeached Rigathi Gachagua. Okay. Motũmani kĩvathũkanganyo vaa ma Facebook. Ũsu nĩ nzomie Little Bob, eka tĩsome wa ũngĩ. Kyalo wa Maseki, tũtambanĩtye twĩ mwamba ngalĩko sya Matinyani, Kitui. Nake mũndũ wĩtwa Geoffrey Alonso atũma motũmani maingĩ, asanti. Eka nĩsome wa mũndũ ũngĩ. Ground ti nzeo kwa Ruto, Charles Kiilu. Na akasyoka akasya kĩndũ kya mbee Ruto atialĩte na mbunge na Raila. Kalonzo tosha, kavoo mwana ka chapati, kamwana ka chapati. Hii, anaitwa kamwana ka chapati. David Chama, it's good that we have Pastor Honorable Manzu. First Samuel 8, verse 18. When the time comes, you will complain bitterly because of your king, whom yourselves choose, but the Lord will not listen. Will not listen to your complaints. Syĩ Mbivilia. Joseph Musyoki. Erastus, kindly tell Maanzo Raila was showered that love by the Kikuyu. Listen, eh? But they never voted for him. Kikuyu looks for their own interest and they will never go where they can't get power. Asya mwĩkatanĩthw'e nĩ kĩu mwona ũmũnthĩ. Matanĩthisye Raila ũũ. Yasyu. Patrick Masila, kana Masila. Erastus, ndavĩsye Senator Maanzo kana Ruto ndesa ũnenga ndaĩa katiba kala waleile 2010. Kwoou mamanthe ũndũ meũkiita ngoo ya mwene nthĩ na Ruto ndakona ũsumbĩ ĩngĩ. Ũyũ nĩ ũla Reverend Patrick Masila, ngalĩko sya Kĩvaa Masinga. Sylvester Kitili Nzilu easya Ruto must fall. Ngũngũ nĩsyaie we, asanti, nzomie ũtũmani waku. Benjamin Mwithi nzomie. Monique Mwoki, Maanzo nĩwe ũkaokoa nthĩ ĩno. Nĩvikya ngewa vau. Alafu kũlya seneta ĩ, ena thĩna personal atonya kũmwona ata? Mũndũ ena thĩna personal. Ngoo nĩsikwona. Ũsu no, lakini ndũmũtavye maybe kũla ũtonya maovisi maku, kũla maybe ũtonya Maovisi ala makwa me Wote kana parliament, Ilovi. No oke. Kana ovisi ũla wakwa wa law firm. Law firm ĩ, ovisi. In the Windsor House, third floor, Ilovi. Pala Muindi Mbingu ĩkomanĩte na university. Enda ovisinĩ, ũkũlĩlye ovisi wa Maanzo, vala wĩ, wavika nĩsĩ nũũtetheka. Nũkwĩthĩa athũkũmi kwoo na wema ũmwĩthĩa, na nĩsure nũũtetheka. Ala mũkũlalya ngewa sya personal issues, nĩmũtũmaa ovisinĩ. Tiw'o, Senator, ũti sawa sawa. Mavika maile ũkĩta ovisinĩ, nĩmeũtetheka. Ndalea ũmbikĩa. Ũwavika ovisinĩ, maũndũ nĩmekwaĩla. Nĩsoma motũmani twasye ta less than 10 nĩ kenda ma Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube na ngwosa simũ na ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano. Erastus, ngũlĩlye Maanzo nĩkĩ Kalonzo ũkũĩka atende? Kĩkamba kĩsengĩthya kĩvinya mũmbandĩkĩa. Ũkũlea kwosa atongoi ala maumie silikalĩ na kũthũkũma namo. Ehe, kama nani? Kama vile Ababu Namwamba, Mithika Linturi, Muthama, Malala na seneta wa Kiambu, Ababu Namwamba. Ehe. Oe, ũsu anaĩ minister. Kalonzo ekũlw'a nĩkĩ ũteosa nginya akina Linturi. Nĩsĩ Linturi asupportete Kalonzo. Okay. Lakini Ababu Namwamba ndwĩsĩ aĩ mũlee mũno kwoo. I like the MCA talks. Very wise and eloquent. Na akakũna makofi. Ngũngũ nĩsyaie. Mwana ũsu atũmĩte motũmani maingĩ. Twĩsĩ Riggy G, asu angĩ no mathendũ. David Chameleonaire, KE. Esther Paul, watching live from Vota. The slogan, "Kufa dere, kufa makanga," iliisha aje? My sincere condolences to the Vota in Wool and the Boda Boda Group for losing one of your friend and member in road accident at Katumani area along Machakos Wote Road. Poleni sana. Na ĩndĩ Samson Musyoka easya, ene nthĩ maĩle kũamũka na maimanya Ruto, nũndũ nĩwĩsĩ ndesa kũsakũa ethaũka na ilĩko sitũ mũno, na kwĩna nzeke ikwasya eenda kũmũvetanga CJ Martha Koome, na kĩvĩla kyake kĩinengwa Moses Wetangula. Ameteka nyara mbunge, seneti, na sasa analenga judiciary. Maũtũmani atano ma mũthya. Isu nĩ nzomie. Okay. Nzomie. Alex Mwanzue, hizi zote ni siasa, hata wewe Maanzo, the other time as Wiper, mlikuwa mnaona Gachagua akiwa incompetent. Now ako sawa. The whole thing is crazy. Nyote huwa mnatubeba ufala. Samuel Mbuthi Njeru, Riggy G's fate is sealed. Goose cooked and eaten. According to my observation, the impeachment process was done above board, and there is very little hope for him. At the moment, we don't have a substantive DP, but an impeached former DP and a DP select. If the office of the president becomes vacant today, Speaker will take over until the DP select is sworn in, and if the court was to quash his nomination, then we would go for an election, but without IEBC. Okay, maũtũmani ma o manini. Kevo Bush Kanari asya, Ruto haezi tusaidia, hata akichukua Kindiki, nothing will change, but God will help. Ũtũmani wa kelĩ, Catherine asya, Erastus Kalonzo twĩ nake mbaka mbunge, ĩndĩ kĩvĩla ndakoosa ona twamũkũnĩa 100%, akavenwa. Ai. Mwĩsũkũa Kĩthongo. Mwĩsũkũa Kĩthongo, nĩwatie nĩ mwĩsũkũa, lakini waandĩkĩte mwĩsũkũa tu. Malikiti Machakos, ĩa Maanzo, nenda ũmewĩla kũya Nzaluonĩ, maume Ũkamba. Ũsu nĩwakwata kavyũ moko, maume Ũkamba. Vengi Vincent, what's the relationship between Supreme Court leader Koome and Philomena Mwilu as it pertains the ruling of Gachagua's case? Okay. Joseph Musyoki, kindly, Erastus, tell Kalonzo is well known in Kenya. The problem is Kalonzo is not felt on the ground financially. Tell Maanzo, maleche kĩtothya ta Ruto 2022, and Kalonzo will get the seat. Mwewe, mũleche kĩtothya, yani kĩtothya nĩ mbesa, ketoa kathangasya. Wa mũthya nĩ Boniface Kĩtemi, nĩwe ũtũmĩnĩa ngalĩko ya Facebook. Yasya, Erastus, ambia Maanzo, ambie Kalonzo ako na platform mzuri ya kuwa president 2027. Asanteni sana. Nĩenda kũsoma yu maũtũmani ma YouTube, na ndiũka nose simũ, nĩnũkĩte osa simũ, mũikatete ũthi vaasa. Twambĩĩe na YouTube, nĩenda ambĩĩa ngalĩko ya ĩũlũ. Asanteni sana nũndũ wa maũtũmani amenyu, mo ndimamina onthe, ndienda ũmũkenga. Mũndũ, maũndũ ma Gachagua nĩmathelile na Maanzo no wĩsĩ. Andrew Muya. David Mutinda, Erastus tavya Maanzo nĩ mwendeaa kwatha katĩ nda. Alfred Masai easya, Erastus, I really struggle to understand Honorable Maanzo because he always contradicts himself. Why can't they pull out if they don't expect justice from the High Court? Wacha hot air bwana. Kennedy Nzibo, Kalonzo Musyoka tosha. Joshua Mwau, Nick. Ai, salimia Maanzo mũno. Bernard Munuve, Mheshimiwa Maanzo, heko sana, naona umeshikilia sana nje. Swali langu, Kalonzo mgombea mwenza wake atatoka wapi? Ni mlima ama ni upande wa magharibi? Ndetei, Senator, ambia Kalonzo a form strategy team for his campaign. By now he should be occupied Raila regions, watching from Kakamega. Kuya kwa Kakamega. Asante sana. Evans Musimi, Kalonzo market yourself across the country. Many people, including Raila, will come back and support you once they realize you are more popular. Fundraise a lot of money will be needed because of your competitor. Alphonse Kiema, Maanzo nena ukweli. Nĩmwatĩĩe Kĩlatũ. Yasya ata? We, ũtinakuelewa nyie. Livingstone Mukiti, kana Mukiti, I don't know ũndũ ĩtamũkawa ĩsyĩtwa syaku. Nzomo ndavĩsye Maanzo atĩĩ, ethĩwa nĩmekwenda Kalonzo ose kĩvĩla kĩĩ, nĩ alũme mũno vaa kĩĩmanĩ na kũũya iianĩ. Nĩasya ũmũnthĩ nĩmwoona kĩla kyeethĩwa nĩthĩĩtwe ngĩmũtavya kya kana Ekũyũ nĩmamũie nĩ Kalonzo. Kisman Peter Ngao, kumbe wĩtawa Peter Ngao lakini wĩyĩtĩte Kisman. Kuma Makueni, vala Kalonzo ũkathi, nĩvo ngathi. Bro Meshack Mwanzia, nake asya, Gachagua, hii game Ruto alishinda mapema. Gachagua, rudi opposition, ujijenge for 2027. Ruto ni msaliti mbaya sana, pretender. Robert Kimilu, Bwana Kĩthũku, kethĩa atongoi asu mũno. Gachagua enũkiw'e nĩ National Assembly na Senate yakithĩlĩĩla kyaa. Vaa no maloya maendee na kũmũya mbesa, na vau nĩvo matanĩaa, nĩo vaa Katheka, Kauĩ, Kitui West. Mwende nũendie kĩu. Maseneta ũndũ ũkũsimaili. Maybe ta mwathe onake. Inamba ona kĩndũ. Kuma ala matongeza aitwathĩa. Lakini unalila ila ineketwe mbutini. Stella Mbithe. Manzo, badala upange nyumba ya Wiper, unashindia Ruto. Ruto saa zote. 2027 itafika kama hamko ready, mapema ndio best. Zetwa Stella Mbithe. Nake Shadrack Kioko, Erastus, gotea waheshimiwa na uambie Kalonzo tosha kwa 2027. Joshua Mutua, Manzo, please tell to seize the opportunity. Size ni kumaanisha Seize, seize. The size. Seize, should be seize. Kĩsũngũ nĩkyo kya mũkĩla vau. The opportunity, Raila has already exposed his belly. Please, let Kalonzo know he is the man of the moment. Huh? Boniface Moya, good evening. Good evening. I like your words of encouragement, Senator. Thank you for advising SKM. My appeal to you, advise Riggy G to get his benefits and as deputy president. Ĩthĩ Gachagua kũvikĩte oyu. No avatwe. Ndasi kwa serikali no ile ya kũĩva no ĩla ndũ ndũ wĩka. Okay. Tena nĩ Uhuru anĩsie kũkita. Aivo ila syake ve vathũku mũno. Oombeiwe. Stephen Ngila, Mwende tũtavye ũw'o nĩngũtambũĩte. Gladys Mwelu, Manzo, waleile mbesa sya Ruto nĩkĩ? But Gachagua is fully impeached. Tusonge mbele na SKM. Pastor Peter Kilonzo, kwa vaati nzeo kana nthũku, mũsumbĩ akethwa atevo ũmũnthĩ nũũwosa kĩvĩla. Nĩkũlya ĩsu twendee na ũkũlany'a vana twĩaneenea kĩu. Daniel Mutinda, Wiper twĩ sawa, Kalonzo tosha, 2027. Julius Kiema, so as we talk, Gachagua bado ni deputy president. Nĩ ovaa Kitui Town. Lawrence, good evening, Erastus. Good evening, and your team. Tunafuatilia Ikumbi sana, but GOtv haiko represent today, why? Okay. Kau nĩ kĩũsi wetha ũmĩũkwata ngalĩkonĩ ĩsu. Tuko ndani, Katheka Kai, but serikali iko na mchezo mingi sana. Dominic Munyoki, na ĩndĩ maũtũmani atano. Nĩ kenda nose simũ. Mwengi, Mũtĩsya, Gachagua, mkono juu. Jacinda Mwangangi, hii imeenda. Ezron wa Kioko wa Kioko, ũmũnthĩ Ruto nĩ watũngĩa Gachagua asikalĩ make na ngalĩ ilĩ. Nĩvatonyeka ũkethĩa ũnyanya woo ũkasyokea. Ĩkũlyo ĩsu nĩ ĩseo ya kũkũsũngĩa. Mũno mũno Mwende. Mwende nũlilikana, eh? Maũtũmani elĩ ma mwisho. Kalonzo is the sixth president now. Kioko Kioko. Ĩndĩ Meshack Wambua yasya, "That's nice move. Sasa tembeeni Kenya yote. Kĩĩ nĩ kitũ." Yasya ĩtambya ĩsu ya Kiambu. Mũtembee Kenya yonthe. Nĩkwatĩ vu nĩ vaseo tũkamba kũũngamĩlya maũtũmani vau. Tamba osa simũ. Na simũ noosaa wingĩ wasyo kwĩanana na ũndũ mwakũna. Asante sana. Ala ngwona mwandũmĩĩte SMS kwa inbox yakwa nĩngũsoma ta mheshimiwa wa Mũlolongo Syokimau. Daniel Mutinda Ndwiki, ngũsoma ũtũmani waku na wa ĩkai ĩva talea kwelole kũmbĩa siasa. Ĩla nĩnaĩ Kĩtwiti nakomanie na ĩkai ĩno, mwana etawa Joshua. Joshua wa JD. Lois nĩetele simũ. Wa JD Kitui. Nũkĩtosoma ũtũmani waku. Nethĩa Kitui mashabiki maingĩ mũno, by the way. Mwana ethĩa vau nini, vau Muli Mall. Vandũ vau cyber. Lois, nenda simũ. Nenda simũ itano teketeke. Ona masaa maitũ masembete mũno, lakini ona mathi methima nao. Twĩamũa ũkũna ĩkũmbĩ ũndũ tũkũnaa. No tũminaa o nesa. Sawa sawa, director? Ehe. Okay. Hello, Mũtongoi. Hello, sir. Ĩĩ. Hello? Nĩneena nao. Hello? Ndi ũmwe we. No ũmbĩw'a? Ĩĩ, endeea, nĩneena nao. Nĩneena Mawĩo wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Mawĩo wa Tito? Ĩ nĩyasya ĩ. Nĩasya Gachagua kwa woni wakwa nĩona wĩnũkĩte we. Kĩla kĩvo ngwona kĩtonya ũtiala na Gachagua nĩ makoani ala wĩ namo. Na ndikũlya nũndũ anaĩ na makoani mbaka ma mwana-a-inyia ĩ. Na anaĩ na kĩveti kĩnaĩ vu na syana ĩ. Keka nũnookaa na syana isu ikasya kana iimũtaĩte kĩndũ ĩ, vayoneka kana no aivu kwa silikalĩ namwilĩĩlaa. Lakini nũndũ mũka ndaneumĩla ĩ, na syana syake ĩ, nona yu vau nũkwonany'a nĩ aivu kwake nũnamavenete syĩndũ. Nyie kĩla ndonya ũweta kembwa nĩ Kalonzo witũ, kĩla ndonya ũmũtavya. Tĩi siasa o vaa kĩĩmanĩ, tĩmbe tĩ careful mũno. Nũndũ kĩĩma no kĩla kĩmwe. Na atatolilye ĩvinda ya Kalũkĩ Ngilũ nĩteĩtwe masaanĩ ya mama, masaanĩ ya mbele, na mooka matwĩka ũndũ matwĩkie. Ĩvinda ya Kĩvakĩ no tũnoonie ũndũ manesie ũtwĩka tĩ o vaa twĩatĩĩe Kĩvakĩ. Ĩĩ. Tweteelete Kĩvakĩ atwĩe ko Kalonzo wenyu na nolota. Kwoou tĩi siasa vaya kĩĩmanĩ, tambe ĩmba tĩ careful mũno. Okay. Na tĩimantha andũ me na vinya mũno ĩ kana kĩvĩla kĩĩ wĩsa ĩthĩa ĩtoosa tĩi ĩmwe. Nĩ mũvea mũno Mawĩo wa Tito. Yasya tũithi kĩĩmanĩ twĩthe twĩ metho mũno, no twaiwe masani ya mama. Ũndũ kwaendie. Kĩla mũndũ ĩwĩsĩ. Vala matesĩ masani ya mama no. Masaa ya mama nĩ ngĩlũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneenete nao. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Nũkũmbĩw'a? Pyũ. Nyie nĩtawa Albert Ngosi, nĩ mwena wa Embu County. Karibu sana. Ĩĩ, kũya mbele. Ĩ, mbele. Ĩĩ, nyie nenda kwasya lĩ. Ehe. Mũndũ ũkwĩtwa Gachagua. Ĩĩ. Nĩwe wĩkĩte na kanywa kake. Ehe. Ĩndĩ Kalonzo ĩ. Ĩĩ. Nĩ atavwa ekane na Gachagua. Ĩĩ. Ĩĩ, nalike Mount Kenya we. Ehe. Emanthie kura. Ĩĩ. Nũndũ Gachagua ndemũtethya. Ĩĩ. Nĩ Mũĩkũyũ. Na nĩ Mũĩkũyũ mwĩendi. Ĩĩ. Wou ndemũtethya. Aha. Ũtavye Manjo alĩ. Ĩĩ. Atae Gachagua. Aha. Atae mũndũ wĩtwa Kalonzo. Ĩĩ. Ĩĩ, eka na Gachagua ethĩa nũkũmwendea nesa. Asante. Ou. Kethany'a mbere mũno. Nĩngũkethany'a. Ĩĩ, nĩ kauntinĩ ya Embu, asante sana. Aya, thank you. Ũsu nĩ Mũembu. Kĩembu tiw'o, Kĩembu Kĩkamba. Asante sana. Mbere twĩ mashabiki aingĩ mũno. Kwa voya Makema, kwa MCA Nzangi, director wakwa, by the way, umĩte mbere. Lois. Aneenaa Kĩkamba kĩseo, lakini nenda kũmũnenga news asomae na Kĩkamba. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩ Mũtũnga ngalĩko sya Thange. Mũtũnga Thange, kwa Makueni, kwa MCA Eric Katuku. Tavye Maanzo. Mũtavye nũkũkwĩw'a. Ũyũ nĩ Mũtongoi. Nĩvo vaa. Vala ve Lazarus. Ninyo. Yu. Nĩnĩatĩĩe ĩkũmbĩ ya siasa. Asante. Na nĩkalaa Mũtongoi. Asante. Yu, tavye Maanzo. Mũtavye nũkũkwĩw'a. Ithyĩ twĩ ungu wa Kalonzo. Na wetavya Maanzo kana andũ aa ma UDA kw'a me ũsavoti Samwĩvu, kwesa kwĩ mandũ ta motion ĩno mekwasya twongele term limit ya president na mangavana na maseneta. Kana mo no metĩkĩle tũsavoti, na twasavoti mo mayamba kwasya twambe kwĩnũka tũkũne kula ĩngĩ nĩ kenda wone. Andũ asu mekawesa maikenga, na ithyĩ twĩ ĩtina wa Kalonzo. Asante. Na tũĩsa kwathũkĩa Kalonzo, na twĩ vau. Na Maanzo ekala esĩ kana ithyĩ twĩ ungu wa Kalonzo. Nĩwakwĩw'a. Na andũ maekoni na maitũkengaa tũkwesile na kweka na kweka. Gachagua aumĩte, ataumĩte kĩĩmanĩ nĩkĩo tũkwata mbau. Na Maanzo endeee na kũtetea mwene nthĩ. Ĩla mũndũ ũka nĩ ngalĩko sya Thange. Kethani mũno Thange. Haya, tuoze simu ilĩ sya mũthya. Mbili peke yake. Simu ilĩ. Simu mbili. Nietele simu Michael. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete nao. Ana Mwanza kuma Kitui. Karibu sana Mwanza. Nendaa kũkũlya Mũinde. Mũinde nũkũkwĩw'a, mũkũlye. Mwanza kuma Kitui. Ĩĩ. Nendaa kũkũlya Mũinde. Protocol ya ũneeni wa president na vice president. President amina kumya speech, vice president nĩwaĩle kumya speech yake. Okay. Na aumya, yaĩle kwĩtha ili ata? Ĩĩ. Nũsũngĩwa. Hello, nĩwambĩw'a? Pyũ, nĩwakwĩw'a? Ĩĩ, ũla ũkũlasya nĩ Maanzo, mũkũlya. Ĩĩ, mũkũlye. Mbona ĩla Kalonzo aĩ vice president? Vai mũthenya o na ũmwe twaaĩw'a eneenea Ũkamba, aneeneaa Kenya nzima. Na oyu nĩw'aa Maanzo e support Gachagua, e mũsupport nĩkĩ? Nũkũũtavya. Ĩsu nomo makũlyo makwa elĩ. Thank you. Kethania Kitui. Wĩ Kitui ngalĩko yĩva? Asante. Aya, imeenda. Ya mwisho. Simu ya mũthya. Simu ya mũthya nĩ ya nani? Nĩ yaũ, nĩ yaũ simu ya mũthya? Na yumĩte va? Ũmũnthĩ, andũ ma Masakũ mekw'o? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ũsu etawa Ambrose Ngĩthĩ kuma ngalĩko ya Matũngũlũ. Matũngũlũ. Ĩĩ, kũu kwa mwana Mũle. Ĩĩ, karibu sana. Ndenda kwasya nthĩnĩ wa process-inĩ ĩno ya kĩvĩla kĩĩ kya deputy president na Ruto. Ĩĩ. Nyie nenda kwasya atĩ ũtongoi oyu w'onthe, na ona mũkũyũ w'onthe vala ũvikie, ĩĩ, Kalonzo ndakatate ĩthokoany'a. Ĩĩ. Kĩvĩla kĩĩ tũkamũnenga kwakya saa 12. Tata amanthe support, alike Central nesa, evaanie. Wĩse ĩthĩa kĩndũ kĩĩ nĩkyaseũva. Nũndũ ithyĩ tũi support Ruto, tũyĩsĩ kana Ruto akavika vau ũtũvikisye. Nũndũ we mwene Ruto nũtũminie, na wesa ĩthĩa nĩwavũthya mwene nthĩ, na wesa ĩthĩa nĩwavũthya ona ala mamũkũnĩie kura. Kwoou ithyĩ tũyĩsaia trust yitũ 2027 vala ve Ruto ĩngĩ, nũndũ andũ onthe nĩmekanĩtye. Ti mũkũyũ we weka, lakini Kenya yonthe ona kwoo mayĩsa ũmũnenga kura this time round ĩta yu yĩngĩ. Kwoou nyie nenda wasya Manzo ovu ũkũneenea. Na Manzo nĩkwatie nũũngamĩte mũno na Kalonzo, mate na wĩkwatyo mayona ta mekasya ĩngĩ. This time round nenda ũtavya Manzo, kwatĩĩai vau. Mbii oyu nĩmbungĩlĩlye ngalĩko syonthe na andũ nakanie. Tweew'aa mũitavya andũ Ruto ti mũseo na nĩtwĩkĩĩte ũu. Kwoou ithyĩ twasya ũndũ Kalonzo wambĩĩe ũtembea. Alike yu Kisumo. Azimio nĩmwĩsĩ. Central yu nũkũlika nesa, na nĩmesĩ nesa Gachagua 2027 ndakenda ayenda ona Ruto vandũ. Uhuru nĩnĩsĩ akamũsupport na kĩvĩla kĩĩ tũkosa. Thank you very much. Kethanya Matũngũlũ. Thank you, thank you. Ve livota wao, ve livota wao etawa Moni Mũtĩsya. Next time kĩla ndonya ũvoya. Tũetee tũneenee ngewa sya county government, nũndũ o nasyo ningĩ sithĩnĩtye andũ mũno. Ĩĩ, nĩtũũvangĩthya kĩu. Yes, tafadhali. Asante. Thank you. Aya. Lois, twambe ũkavĩlya vau simũ. Na ĩndĩ ngewa mũno sya county governments nĩkothaa ũkũna Wakana kwakya saa 2 nginya saa 3. Alafu yĩ Wakyumwa twĩũka tũikũna ngewa sya national, vala tũvikĩte. Lakini o tũimina maybe, etha ve o kĩndũ mbanini kya county, twĩna representative ũmwe vaa wa county assembly ya Masakũ, na twĩna senator. Maseneta na ma MCA mũno nĩmo makwatangana na devolution, o nĩmanenga o ndatĩka ĩmwe ĩmwe twĩmina, makaweta o kĩndũ. Aya, ve maũndũ manini nĩwetete ngũsoma kwa ũkuvĩ, ve mũndũ wĩtawa Jonathan Mbuva, yasya Erastus, leo umeamua kutusahau sisi late early comers, na kuna maswali ya seneta nilikuwa nimeuliza. Ndinaona ũtũmani ũsu Jonathan Mbuva, na ũkaũtũma oyu no nũsome ndanamba ũsyokela kũla kwĩ atongoi. Kwoou, Jonathan Mbuva ndũmĩa ũtũmani ũsu oyu oyu. Nake Michael Githinji easya kutoka Murang'a, tunajua Kalonzo 100%. Ũsu e Murang'a. Na Ben Rogers Wambui asya tuned from Qatar. Asante sana. Jerry Spit nake akũlĩtye, eti Kalonzo akuwe rais? Ĩa Maanzo amwĩe Mũtuse aeke kũumanga gavana wa Makueni. We, ala mwĩtyo ũguo ndwaandĩka ndisoma, Commander Thakondi. Nake Professor Nyoki. Anaitwa Mũnyoki, mwalimu wa hesabu. Joining live, ketheka mũno Erastus Nzomo, Gachagua stands impeached. He should have resigned before being impeached. Now he is just saving face and the political career. Lakini lazima lawyers watafute pesa. Na akathaka mũno. Mzee mwalimu wa kuhesabu sukulu na nasomea kuya Kitui. Professor. Professor ndĩsĩ matukũ aa wĩ vau. Ati alimũ ũsu esi sabu, alimũ me sabu nĩ mwasi. Aya. Kana mine maũtũmani meva no, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasokethya kwenyu. Tyo ũseo nenge ngasoma, nũndũ naĩtye nĩngũsoma ũtũmani wa Mheshimiwa Ndwiki. Aĩtye, ngelesye Maanzo na Kavyũ na ũimea makwatie vau, Ngai nĩwasakũie Kalonzo ta mũsumbĩ. Asu mekũea ngewa ya mbesa, matavye mũtongoi, ũtongoi umaa kwa Ngai, mũtongoi umaa kwa Ngai, na kethĩwa mbesa nĩsyo isakũawa, na keka mbesa nĩsyo isakũawa, aingĩ maitũ tũyĩthĩwa twaasakũwa. Asante sana, Ndwiki Mũtinda, MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau. Ũtũmani wake Joshua JD yasya, good evening, this week nimekuwa Bungoma and I tried to ask people there about Kalonzo and honestly speaking, people say Kalonzo can make it, especially if he chooses Matiang'i or Natembeya as the running mate or any of these big top positions. I was surprised that Moses Wetang'ula does not seem to control his Bungoma County, and the reason many people told me was that he never speaks about the common person. He supports the Kenya Kwanza agenda completely. Say hi to my friend Maanzo sana. Mũndũ ũsu nũsyetwa Joshua JD kuma ngalĩko sya Kitui. Nĩ mũkũni wa viasala ngalĩkonĩ isu sya Kitui town. Aya, vaa ve ĩka yĩtawa atĩ Mũsomolo Explode Band mwene. Ndavĩsye Maanzo, matavye Akenya makeeka ata moosa ũsumbĩ, kũtindĩa mũitembea na vai manifesto no wĩa wa mana. Ũsu nĩ ĩla band yĩtawa Mũsomolo Band, Mũsomolo Interior Designers. Asante sana mũna nũndũ wa ũtũmani waku. Maũtũmani ndimina onthe, wetha ndinasoma waku, nũndekeaa. Na ndanolwa, timu wa Arsenal na Liverpool maemanwa 2-2. Na ĩndĩ nĩ ĩthaũ ĩla timu ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV yeethĩwa ngalĩko sya Matuu vau stage. Na oyu nĩkwatĩa Kalĩma Boys Band, Mbutu kwayo no endee no kũna wathi. Walatha wĩvu Matuu na nĩwaĩwe nĩ form. Semba vau kĩwanzanĩ kya Matuu bus station, nũkwĩthĩa timu ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM na kambuni wa betini wa Betika, vala twetha tũikwatĩanĩa kũkwony'a ĩthaũ ĩsu nthĩnĩ wa mascreen manene, mascreen manene. Ũmũnthĩ ndũnaĩva game, ala ma Matuu no mwĩ ngũsĩ, ala ma vakuvĩ. No ũmũnthĩ kusũĩte Matuu vyũ. Nĩmwetha mũyonw'a ĩthaũ ĩsu ya Arsenal na timu wa Liverpool. Na ĩndĩ prediction yakwa nĩyalika 2-2, yauma 2-2, nendaa yume draw nũndũ wa itumi o ingĩ vau we. Timu wa Chelsea nũsindie 2-1, nayo Man U yakũnwa 2-1 nĩ West Ham United. Senator, asu ti amwe ma ene nthĩ, andũ akũlya mũkũlyo wa kaũta. Nĩnamĩw'a nesa ve ĩkũlyo ĩmwe mekũlĩtye. Sũngĩa. Mũsumbĩ akenthe vo, deputy akenthe vo, ate vo, na speaker ithyũka nake ndevo. Yu mbunge no mbaka ĩkanyuva speaker ũngĩ. Na kenda ũke ũkwatĩĩa ĩla mĩthenya 60. Okay. Yu mbunge syokaa ĩkanyuva speaker. Ĩĩ. Aya, tũsũngĩe ala. Na Chief Justice nde vandũ ĩsa ũlika nĩ mbunge. Kũlingana na ũndũ katiba ka Kenya kaandĩkĩtwe, kaĩtye speaker. Kwoou ethĩwa speaker ndevo mbunge nyuva speaker ũngĩ. Wasya katiba nesa, mbunge yaĩlĩte ũnyuva speaker ũngĩ nũndũ mbunge nĩ mbĩtĩkĩlye. Okay. Na ikwatĩĩa mĩthenya 60. Ve comment mbingĩ, makũlyo maingĩ, na nenda kwasya nĩ mũvea kwa monthe. Ĩĩ yĩmwe, ndĩsĩ kana ve yĩngĩ, weew'a yĩ vyũ mũno, eka comment ĩkũlyo kwa mwene nthĩ. Kwaku? Kwakwa. Ingĩ syĩ comments. Ingĩ syĩ comment. Kĩla ndonya kwasya katika comment isu syonthe. Ve mũndũ asya, ĩ, mwĩkatanĩthw'e nĩ kwona kĩĩma. Kũndũ ve kwa ĩvinda twaĩ wa masani ya mama. Kau ka masani ya mama. Aya, andũ asu ma kĩĩma no manakũnĩa Raila mbau. Kau ka masaa ya mama nĩnĩkew'ĩte, lakini ĩvinda yu nĩwĩsĩ Kibaki nĩwaũngamĩte na Ngilu nĩwakwatie ayũmbe 10 kuma Central Kenya. Na nĩkyo kanasye, vai ĩvinda ona yĩmwe kĩĩma kya nyuva Raila kana kĩkasya nĩkĩkamũnenga ũsumbĩ, lakini ĩla walikana na Kibaki nĩweetawa njamba, lakini kyavika saa sya election. Nĩngwenda kwĩtĩkĩlana na andũ asu tũyĩkwatya kĩĩma kĩ kyoka. No mbaka tũkathyũũka kũndũ kwingĩ Kenya. Na nenda ũmea kana Kisii tũendee nesa, Kajiado, Amasai vanthe va maĩ tũendee nesa, andũ ma Coast tũendee nesa, Asumalĩ mate na thĩna naitũ. Nũndũ mũsumbĩ no mbaka ethwe na kaũntĩ 24. Na kenda wĩthĩe nĩwatw'ĩka mũsumbĩ, na no mbaka ũkwate 50 plus 1 ya kula. Ethĩwa ti ũu no isyokeawa nĩ namba 1 na namba 2. Na kwondũ wa ũu, nĩngwenda kwĩtĩkĩlana namo. Tĩyia wĩkwatyo witũ vau, na nĩweew'a ũla mũsoa wasomwa. Ana ma Isilaeli mookie mavanga menda mũsumbĩ, na manengwa Saulo, ũla wambĩĩisye nesa, lakini ĩla Saulo waendie athũka, nũndũ tiw'o waĩ wendi wa Ngai. Ngai nĩwe wendaa kwĩthwa newe mũtongoi wa Isilaeli, lakini masya nĩmekwenda mũsumbĩ wa nthĩ. Na ĩla kwathũkie, Ngai amea ndekũmethukĩĩsya. Okay. Na nĩneetĩkĩla na mũsoa ũsu, na nĩenda kwasya yu Kenya yĩ vau. Na kenda andũ ma Kenya mavinyĩĩkĩke. Na kenda yĩngĩ maikũna kula. Yu kĩ thĩna ũũ ũendee mũnene Kenya wĩtuma andũ mosa kadi sya kula. Ethĩwa ndwĩ kĩvandĩ, osa kĩvandĩ. Ethĩwa ndwĩ kadi, osa kadi ya kula. Na ethĩwa ndũkũnaa kula, nĩwe mũndũ ũla ũtumĩte Kenya ĩthĩna vyũ. Ũyumĩla, nũndũ ũndũ Kibaki wakũlasya, ate, wewe utasaidiwa, na wewe utasaidia na nini? Wĩa mũnene wa mwene nthĩ nĩ mũthenya ũsu, nũndũ kũĩthwaa wĩa ũngĩ wĩthwaa kw'o kũkũna kula. Na walea kũkũna kula, nĩwe ũkyangĩaa kũete ũsumbĩ mũthũku. Kwondũ wa ũu, ĩkula yu, Akenya nĩkwatya kĩĩ kyonthe kĩĩthela, nĩmekwĩthwa me ũvũngũ no ũendee. Nĩenda kũtavya andũ ala methukĩĩsye kĩsese kĩ na redio ya Mũtongoi kana vati ũndũ ona ũmwe Ruto eĩka nginya 2023. Eendee na ũneena, aneenete vate kĩndũ kĩendee. 2027. Nũndũ kuma alika, vai ũndũ waaĩka, na vai mũradi ona ũmwe waaminwa, ona Thwake Dam nĩyaũngamie. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩũngamĩte Kenya, malelũ metemwa na andũ make matesĩ ũndũ meũtema, kũla kũkwĩkĩwa lami syĩkĩwa ikekĩwa naĩ, mayũka maikũlya lami ta vaa Mombasa Road. Na mwai mũima ũithela lami, nĩngĩ wakũlasya wake no weka ũsu. Lami wakũlwa wĩkĩawa ũnĩ ũsu kana ũkĩ ũsu. Kũpe na kĩndũ kĩthũku mũno andani nĩ isu, SHA na SHIF, andũ makwĩte kũkw'a. Mũno mũno andũ ma dialysis. Twĩkwata livoti kĩla mũthenya. Mo manaũie software ya SHA na SHIF ya bilioni 105. Na nĩwĩsĩ software ya updateawa kĩla ĩvinda. Yu, vau nĩona Kenya nakĩtie ũkonewa mũno. Keka mbesa isu syonthe inatũmĩiwe kũua ndawa sya sivitalĩ, Na vai kĩndũ kĩnaĩ kĩthũku vyũ na NHIF. Na wethukĩĩsya matakĩtalĩ maingĩ na ineenete matakĩtalĩ ona me private hospital. Measya vai ũndũ metĩkĩla SHA and SHIF. Ndindĩaa ũkũnĩwa simũ na Akamba. Maimbĩa twĩ Kajiado, nĩtwaĩ sivitalĩ ya silikalĩ, na nĩtĩĩvĩte SHA na SHIF, na nĩtavatwa kũiita. Let us twasimithya tũende kwa private. Okay. Kwoou ve na thĩna mũnene mũno na andũ aingĩ nĩmeũka ona mũndũ akaũkũnĩa, akamwĩa, "Ndũmĩa mbesa nĩende private. Nĩna mũwau, mũwau vyũ." Na ivika private aikwĩa nĩ sorry. Ũla mũndũ watũtetheesya nĩweetwa. Oyu wĩsilya andũ aya makasyoka ĩngĩ makakũnĩa Ruto kula kweli. Okay. Mathĩnĩte, mathĩnĩte. Ĩkũlyo ya mũthya. Ĩĩ. Ve ũla mũsyaĩĩsya wĩtawa Jonathan Mbuva, ũla waĩtye ndinasoma motuma, ĩkũlyo yake kwaku, nĩ kenda tũmine naku. My question to Maanzo, what efforts are they making to strengthen the party, especially areas they have not reached and have mobilizers in those areas? Number two, why can't he prepare a bill on public participation and table it in the Senate? Current public participation does not reach a lot of people, especially from national government. Kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ tũimantha no nginya pia tũkamanya ũndũ tũkwata majority in both houses. Sũngĩa yu. Basi, basi, mũtumĩa ũsu nĩwaweta kĩndũ kĩseo mũno. Na nũseo nũndũ nĩwaetela pe ĩla point ya parliament yongelwe ĩvinda. Nenda kwasya kĩu nĩ kĩndũ kĩatĩĩwe kĩtaatĩĩwe mĩao, nũndũ vaĩlĩte ĩthwa na public participation. Mĩao ya mũthemba ũsu ndĩsa kũvĩtũkĩthw'a mbunge ĩtaendete referendum. Lakini yu Kenya ĩthĩĩtwe ĩkũna ũkola mbunge, na ũkola wa, ũũ wa mbunge, ona ũũ wa Gachagua no ũkola, wavika kotinĩ, ũitw'ĩkĩthw'a ũu nĩw'o w'o. Na nenda kwasya point isu nũweta, nĩw'o mbee, kyama kya Wiper kĩkw'o Kajiado, kĩkw'o Kisii, kĩkw'o Taita, kĩkw'o kũndũ kwingĩ, na atĩ kũndũ kwingĩ ti andũ manyuvĩtwe na Wiper, ona nginya na kũu Tana River. Lakini nĩngwĩtĩkĩla nake yu kwa ngelekany'o yu Kĩĩmanĩ. No mbaka menthwe na kyama kyoo, na nĩ ũndũ neew'a maneena ũmũnthĩ, mũtongoi woo nĩ Uhuru, matĩsĩ mũtongoi ũngĩ. Na kĩla mũndũ siasanĩ ii nĩweteelete mũno wasya wa Uhuru ũkathi ata. Ona vala nake Uhuru nĩwĩkalĩte e kyonjo mũno ũndũnĩ ũsu. Kwoou wasisya, no mbaka yu Kĩĩma either kĩ strengthen Jubilee kana kyũke na kyama kĩngĩ, ĩ kyama kyũke ũseũvya coalition. Kwoou o twongelete vinya kũla kwĩ Wiper, tũkasyoka twendeew'e nĩ kũseũvya coalition. Nĩwĩsĩ tayari twĩ coalition na DAP. Vala andũ maingĩ ma ODM ma Western Kenya yu maumĩe makatika DAP. Andũ aingĩ ma ODM ma Taita na ma Mombasa maumĩte makalika Wiper. Kũndũ na kũndũ, syama nĩkĩendee na kũneneva, lakini ngwĩtĩkĩlana nake no mpaka wĩthwe na majority. Nũndũ ũte na majority mbunge ndũtwaĩĩsye mbunge. Lakini nĩsyoka nĩmwe kwĩ na ũkola mwingĩ, yu public participation law yaĩ vo, yaĩ nzeo mũno, na yaekwa yakw'a mbunge ĩla ĩnavĩtie. Na yu ndyaatũngwa ĩngĩ, yu public participation ĩla tũtialĩte nayo nĩ guidelines ila sya koti. Kwoou ngwenda kwĩtĩkĩlana nake, ũmwe ũsu wĩ vo, lakini serikali ĩno yĩkaa ũndũ ĩkwenda, ndĩkũ activate kĩla kĩtethya mwene nthĩ. Okay. Nĩkyo wew'a andũ mayasya mena thĩna na Wetangula, nũndũ e mwĩĩ na esĩ mĩao, okaa akakinyĩthya vandũ ũkethĩa ndanatũle mĩao na ndanamĩatĩĩa, lakini nĩwatethya silikalĩ. Ũkethĩa silikalĩ nĩyo wakĩta kũmĩtetheesya ĩendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Asante. Mwinde, nĩkwatĩ nũlikana makũlyo ala ũkũlilwe. Nĩasĩ ĩmwe ĩla yaumĩla nĩ ya protocol. Na aya mũndũ aisye Mheshimiwa Kalonzo ĩla waĩ vice president, ndaneenea ngewa ya nini, ya region ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩasya ala matesi, kwakya nĩ la silikalĩnĩ, nĩ train ya andũ ma silikalĩ. Ve syĩndũ twĩtaa protocol. Na kĩndũ kĩla kĩnene kĩminie Rigathi Gachagua nĩ kũmbreach protocol. Nĩasya ĩla wanenganie speech ya e Mombasa ĩvinda ya Gen Z, mũndũ w'onthe ũla wĩsĩ walany'o wa silikalĩ, vau nĩvo Gachagua watheleile. Nĩwachomie. Ĩĩ, kwoou vai nzĩa katika crisis ta ĩsu, mũsumbĩ ũtonya kwĩthĩwa e Ilovi na inengane press conference, ona etha aneenie naĩ, naku ũyũkĩla wambĩsye ũneena na kũneena ĩngĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ, andũ onthe ala mamanthaa ũtongoi mũnene, asa mũno ĩla wakaũnyungĩĩa ũsumbĩ, ve syĩndũ ũtakiitaa, na ii nĩsyo twĩtaa security apparatus. Polisi, military, NIS na DCI. Ethĩwa nũkwenda kũtw'ĩka commander in chief, na wĩ vala ũvevee, agencies isu ndũvuasya. Okay. Ũu ve syĩndũ ũtaĩlĩte ũvuũsya ona vanini. Na nĩasya katika kĩla kĩngĩ, ona ĩla tũũneena protocol, ĩla mwĩ katika events na mũsumbĩ evo, deputy president ndaĩlĩte ũnengane speech, akĩtaa ũnengane comment na introduce president aneene. Isu nĩyo yĩtawa protocol. Kũu wĩthaa vu kwoneka, ti kwĩw'ĩka. Na kĩvĩla kya deputy president kĩliu. Kwoou ĩsu ndaĩ nĩ breach ĩmwe ya protocol. Ona kũu mĩsyĩnĩ kwitũ, nĩasya, ona ĩla twĩ na syathĩ, ve order ila syĩthaa syokuo iatĩĩawa. Ĩla chief guest wamina kũneena, kũyũkĩlaa mũndũ ũngĩ ambĩsye kwongela kĩndũ kĩngĩ. Ona ala mathũkũmaa makambunĩnĩ, ta yu, vaa tũkaina, director wa kambuni ĩno. Amina kũneena ndonya kwĩsĩla vu ĩtina ũkasya na ndelea ve kĩndũ wĩ ũnoolwa, wambĩsye kwongela. Mwĩthaa mwamina. Mwĩthaa mwamina. Okay. Kwoou isu nĩ protocol siatĩĩawa ona mĩsyĩnĩ na syathĩnĩ. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩngwĩtĩkĩla na nĩasya nĩ mawĩo wa Tito. Ĩla ũkwasya kĩĩmanĩ twĩthe twĩ careful. Nasya weekend ĩno nathelile onthe natindie ne Merũnĩ na Isiolo. Isiolo. Na ala mwĩsĩ, ala twĩkaa o analysis, tũte kũsisya siasa. Siasa sya Kenya nĩ local. First and foremost. Kwoou, Kithure Kindiki amina kũtw'ĩkĩthw'a vice president, reality nĩ kana kĩĩmanĩ nĩ, ona etha kula syo iisyoka kwake syonthe, kĩĩmanĩ kĩkaanĩka. Kĩkaanĩka. Na kĩkaanĩka katika East na West. West. Tharaka Nithi, na nĩtwĩw'a mũndũ akũna kuma Embu. Embu, aelemete ngalĩko ya Tharaka. Kĩĩmanĩ nĩkĩkũanĩka. Kithure Kindiki amina ũtw'ĩkĩthw'a vice president. Kĩvĩla kyu nĩkyũkaa na ĩla twasya ve prestige na power na influence. Kwoou ndikwona ĩla kwĩta Kĩĩmanĩ East kĩyathũkĩa kĩvĩla kyu, mamina ũkĩnewa. Na by the way, nĩnalikana mũsyaĩĩsya ũsu, ũmwe wa caution Wiper na Mheshimiwa Maanzo meke kwĩkwatya Gachagua. Mwĩkwĩ wa siasa kamwene. Vu ndikũnenga ũsũngĩo nũndũ vu. Na nĩnawetea vu ngasya. Siasa ii sya Wiper sya kũtekea, isu ti strategy. Oyu nasya, ĩla Gachagua ũue nĩwaumw'a pyũ. Ĩla kaovu kaa ke, tiwe tĩkwetye, ke judiciary kekũka kathele pyũ. Tiwe tĩkwetye. Ethela ta sabuni. Tiwe tĩkwetye. Ngewa syake syĩthela pyũ. Ũmũnthĩ no makona kĩndũ kĩima mate nake. Ĩĩ, lakini naisye, kwĩka ta meũtekea, methe me careful. Okay. Kĩu wesa ũnenga mwanya nĩngwĩsa kũelesya. Kĩla kĩngĩ, nĩasĩ ve mũndũ ekũlĩtye ngewa ya Wetangula nini. Ĩĩ, na nĩngwendaa tũnene issue ĩsu ya Wetangula. Kwa analysis, speaker anyuvawa nĩ syama. Na ala mesĩ o mũtuo wa Ruto ũndũ twonete, amina ũkũtũmĩa wamũtethya nĩ loyal. Nĩ loyal mũno. Kwoou nũtũmĩie speaker kũvikĩa agenda yake. Okay. Na ndikwona aimũtema mĩtũkĩ. At least ndikwona ve na hope ya impeachment yake ũndũ andũ meũmĩsembea. Nĩngwenda tũneene vu. Twĩ ithyonthe. Nĩkwatĩ nĩwamina kũsũngĩa. Kwoou nĩasya, syĩndũ ila ingĩ ngwasya nĩ, naisye tũmanthe agenda ila syĩ na mwene nthĩ. Ũw'o nĩ kana ene nthĩ nĩmathĩnĩte. Na mena syĩndũ mbingĩ syĩkũmathĩny'a. Na mũndũ ũla ũkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aende direct kwa issues ila sya mwene nthĩ. Thank you. Nĩwe wĩw'e nasya, ĩkoani ĩĩ ya Ketraco na ya Adani nĩ good storage. Kwoou tũneene syĩndũ isu. Ona yu ketha senator wĩmbĩa ũnĩ wĩa mũkotha ya SHA na SHI. Nĩ ĩkotini ayalewa. Na ĩkotini ya majaji. Supreme. Aya, Mheshimiwa Kavya, nĩnĩwa makũlyo wakũlw'a, ateo no ũnene vo. Maybe kana ũkasũngĩwa ĩkũlyo wewe. No wanengwa comment yewa nĩ mũndũ mũĩ mũno. Na kũnete. Naendee nesa. Netawa Kavyu. Nĩkwatya from ũneeni wa mwene nthĩ, ngwatya 80% nũkwĩtĩkĩlana na ngewa ila twetha tũiweta, wonany'o wa kana one, as a country tũyendee nesa, na kĩla kĩngĩ kyetha kĩyumĩla nesa nĩ kana Akenya mũthenya kwenda ũla ũngĩ nĩmaendee kwasya imani na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Wa compare ũndũ maendee oyu na 2022 tũikũna kula, ĩ ground nĩshiftĩte drastically. Yumĩte away vala maĩ. Na kĩndũ kĩla kĩkumĩla nesa nĩ kana, one, mũsumbĩ kwĩtha ate mũndũ ũkwĩanĩsya ndeto ila waneena ũmũnthĩ. Ũndũ wasisya maũndũ maingĩ, kĩtumi kĩnene kya Akenya aingĩ kũkũnĩa President Ruto kura yaĩ watho wa kana we nũkũthi kwololosya mĩkalĩle ya maisha ya mwene nthĩ, nũkwĩntha ayĩsya ũndũ ũtonya kũsũvĩa nũndũ ate narrative ya hustler. But wasisya meko make onthe, woka wasisya housing levy, SHA, na nĩ SHISHA kana ĩtawa ata? SHIF. SHIF. Ĩno ĩngĩ, wasisya syĩndũ isu syonthe, vai kĩmwe kĩendee kwaĩlya mwĩkalĩle wa Mũkenya wa kawaida. Wasisya o na maũndũ ma tax, ũkeka statistics nesa, ũkasisya kuma twakũna kula, investors ala methĩĩtwe mayuma na kũthamĩĩsya maviasala moo nthĩ mũtũi ya Tanzania, wĩthĩa Akenya aingĩ nĩmaaĩtye wĩa kwĩsĩla nzĩa ĩsu. So, na wasisya even track record ya kũatĩĩa mĩao na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ, ĩ silikalĩ nĩyĩthĩĩtwe yĩi perform naĩ. So, Akenya mena waoni na nĩmeteele mũndũ ũla ũkwĩsa kumĩla. Na o Manzo mayasya nĩmaumaalũkĩte, nĩmaendee kũneenany'a na andũ. Kĩ kũthi kotinĩ nĩ kũseo na kũatĩĩa mwĩao, but ĩ silikalĩ ĩno, I think kĩndũ kĩla ĩkatisye kwĩthukĩĩsya na kĩtonya ũtuma yĩũngamya kĩndũ ĩyĩka nĩ mwene nthĩ kumaalũka vaya na akaneena na wasya ũmwe. Na ĩla former Prime Minister Raila Odinga ũnalikile nthĩnĩ wa broad based government ĩno yendee, we akwatisye ovoka na kũya, we nĩ mwĩanĩe vala wĩ. So, ve o yanya yĩla ũnatwĩo ayo ai provide leadership, ĩla ĩnambie kwoswa temporarily nĩ Gen Z. But wasisya aingĩ nĩma retractie na ve na yanya yeteelete mũndũ kũlika. Ayu, Manzo no mokĩlile ma fill that vacuum na mai provide leadership na direction kwa Kenya. Otherwise, tũendee o kwĩkala ta ĩla mbiti yaatĩĩe mũndũ ĩyona kw'oko ta kwĩsa ũvalũka yĩe nyama, twĩkoma na nzaa te mbiti, na kĩsa kwĩntha kĩ kyũmũ mũno. Tũitonya kũ bank entirely on Mount Kenya tayo voting block, nũndũ wasisya ĩ probability tũkakwatana o namo, na kwa vaati nthũku, ndũũ ĩno Raila wĩ nayo na Ruto yĩtĩendeea mbaka tũkakũna kula, twĩ stand a chance o tũteũmwenda ũu nĩũsyoka. In which sense, Raila aĩ na kula syake milioni 7, Ruto nake akwata milioni 7 o na kĩndũ, matianĩte o vanini. So kula isu wongelany'a syonthe, that's around 14 million. Na twasye Mount Kenya syo katĩ wa ii milioni 7 sya Ruto, vai 3 million sya Mount Kenya. So sikaveta akatiwa na inya, na ĩla voting block ya Raila ĩtĩang na Ruto mbaka makathi ũtw'e kanda. Ona isu sya Raila ndunye milioni 2 sya kũũ Kambanĩ. So pentha na 9 million ingĩ sitonya ũtuma mũndũ ũsu a-re-electiwa. So o avinyĩanĩsye ũu, ti wa kũ-underrate. Ũla mũndũ ũla ũkwenda kwĩsa ũmũsinda, no mbaka akeyunya na ndeyova kavyũ kũlĩ kĩlũmyo, na ayĩtya kula ta ũtaketye ĩngĩ. Nũndũ wasisya ĩ strategy, President Ruto ndekwenda kĩĩma kyonthe. Na ĩkyo ĩla ĩngĩ anatea narrative ya ũmaingĩanĩsya na Uhuru, and it worked very well. Oyu target yake enda ũtilany'a kĩĩma East na West. Wĩsĩ kĩĩma kĩtwee kĩ kĩmwe kĩyaaĩsa ĩntha na East. Na ĩla ũkũka amatilany'a, akenthoa yendoo sya ngalĩko ĩmwe, namo Amerũ nũnoonie o namo ene mayĩneenie mayasya, ithyĩ tũnakũnaa Gachagua enũke on nũndũ nĩtwathĩtwe kana Kindiki nũkũnengwe kĩvĩla kya kyaũ, deputy president. So, again, andũ mena masũanĩo ta asu, ĩ condition ĩsu ya stand, na 2027 mayathwa kĩndũ better or a bigger stake in the government. Ndikwona kĩtumi matonya ũkomwathũkĩa na ũ jamaa nĩ schema. So, ala meenda kwĩsa ũmunya no meyũmbanisye nesa na mayĩntha me very strategic. Ĩĩ, ndatĩka 7 itielye nĩ kenda tũvike midnight, nenda tũmine o kwa mĩtũkĩ. Senator, nĩsyokethya kwaku. Mheshimiwa Wetangula, speaker wa mbunge nene, kwĩ ĩyo ndimwĩthukĩĩsya ngalĩko sya Tharaka, mathikonĩ ma nyinya wa mũmbunge wa Tharaka, George Murugara, ve Mheshimiwa Wetangula, ve Mheshimiwa Mutuse, ve Mheshimiwa Ichung'wa, ve Mheshimiwa Governor wa Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, na onthe mainaa wathi ũmwe wa Kindiki, nĩwe waĩlĩte. Nĩtũka vaa kwa speaker Wetangula, vanaĩ na nzeke sya kana nũkwendwa vetangwa, vekiwe mũndũ wa ODM Otiende Omolo, kana Amolo, yalike vu ta speaker. Na yu ve andũ mekwĩkũlya nĩkĩ Wetangula pia ũkwoneka ayendekethya na nĩ mũndũ nĩ speaker, ndaĩle kũekea ngalĩko ĩmwe. Nũkwasya Kindiki nĩ student mũseo wake wa politics, nũkũelewa kana nthĩnĩ wa politics ve kĩndũ kĩtawa loyalty, no nginya wĩthwa wĩ loyal kwa boss waku, kwa akũni ma kula, na yasya Kindiki nĩ qualified. Kwoou yasya Kindiki nĩwe waĩle kwoselana ta deputy president. Wetangula kũekea ngalĩko ĩmwe. Enthĩtwe ekete ngalĩko ĩmwe, nakyo ngwasya vamwe na deputy wake, ona vala impeachment nĩ kĩndũ kya siasa, tĩyaĩlĩte ũkw'a ngoo, nĩtaĩlĩte kwamba kũatĩĩa ĩ mĩao na ũw'o wĩkĩke, na syĩndũ isu syonthe sya meko ma Wetangula kwĩnthe bias, nĩ imwe tũtwaĩte kotinĩ. Na nĩasya ona tũendete kotinĩ, mũtũi witũ Mũkũyũ ndanaya ũa mbu na tũkalea kwĩtĩka mbu. Na nĩenda kwasya Kindiki nake no mũtũi witũ, na no witũ. Lakini ĩkũlyo na atĩ, 2027 yavika, Ruto akoosa Kindiki tawe running mate. Ĩ answer nĩ aiye, nũndũ Ruto nĩwatavĩtye Gachagua tene kana running mate ũla ũkĩte akeethwe mũndũ mũka. Na kwondũ ũu, ona vala Ruto ekalaa atĩvĩndũkanga, endwa Kindiki ndakoswa ĩngĩ 2027, ngũtavya kĩĩma kyonthe yu kĩkaa kwa Ruto. Kĩkakola nengĩ nĩtindaa ona metho ũsu, nĩmethukĩĩasya o woo ũla me naw'o. Na kwondũ ũu, ona kĩu maendie ũkũna kũu, Mũrungata nĩ mũnyanyae, wona nũmwe katika mawakili ala maũngamĩe mbunge kũya, na nĩasya Wetangula ovetye naĩ, nũndũ ODM yasya ĩ, nũsĩ keka ODM ndĩnatetheesya Ruto, Gachagua ndenũka. Kũu na ODM yasya, na kenda naku twĩkũsapoti kana tũthũkũme ĩmwe. Na nĩwĩsĩ ODM ĩtevo, Ruto ndasumbĩkĩsya yu. Measya tũnenge syĩndũ ingĩ mbingangĩ. Kwoou Otiende Omolo nĩwendekethetw'e atw'ĩke speaker. Na mekũlya ĩ, na kenda Wetangula atw'ĩke nĩwe speaker mũnyuve ĩ, we aetete ayumbe meana, na kenda atw'ĩke nĩ speaker. Kwoou kau kake kena thĩna, ona vala asyokete akewa kana Chief Justice nũkumw'a, yu nĩkĩtasya nzeke ila sya siasa syĩkw'o. Chief Justice nũkumw'a, na kenda yu Wetangula akatw'ĩke Chief Justice ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Kwoou siasa iendete ilũngũsanĩte, ilũngũsanĩte. Na nĩ kĩla ndonya kũtavya Akamba nĩ kana nĩngwĩtĩkĩla tĩkwenda kwĩkwatya kĩsio kĩmwe kĩ kyoka. Na nĩnthĩĩtwe ndi Akamba. O siasa syĩkw'o, o mbesa syĩkw'o, o ũkola wĩkw'o, o ũng'ei wĩkw'o, kwĩ Ngai. Nũndũ nye kĩndũ kĩla noona Kĩambu ũmũnthĩ kĩ kyama, ti kĩndũ kya kawaita. Andũ kwĩyumya, vai mũndũ ũnanengwa mbesa. Na ngũtavya rally ya kawaita ya mũthemba ũsu ĩvangawa na iniva milioni 10. Ũtanasya ndũmbani andũ maingĩvĩte. Ĩndĩ andũ meyumisye, matembea na maaũ, makuĩte ivendela, mainĩte, patathengeekeka, na matenda ngewa ĩmwe. Mayasya kuva ndereva, kuva makanga na andũ ene kwa ene. Nalikana ve mũsyaĩĩsya wa kuma kaunti yaku ya Makueni, kũya Thange, ũkũnie simũ, akũlya, kũlya Maanzo nĩkĩ oyu mekũũngama na Gachagua. Na vau ĩtina manasya Gachagua nĩ incompetent. Nĩwĩsĩ ve syĩndũ, kwa ndatĩka ĩmwe, ve syĩndũ mbingĩ ndatũla, na ve syĩndũ mbingĩ nĩsĩ nginya sya asumbĩ ma nthĩ ingĩ, nũndũ yu mekwona Kenya ĩendee. Na yu nũndũ ve syĩndũ ũtatũla, nũndũ nũkwotewa kũndũ kwingĩ mũno, na syĩtw'ĩka news nene mũno sya ndunia. Nĩenda kwĩa mũtumĩa ũsu, ithyĩ tĩneetĩkie mbu ya mũtũi. Nũndũ Mbivilia yĩkwĩa, "Mwende Ngai, na ũimwenda mũtũi waku ũndũ wĩyendete." Vai ũndũ ithyĩ tĩnaĩtũrũka. Na keka tĩnathũkile Gachagua, ona ũmũnthĩ tĩĩthwa tĩnathi Kiambu. Na ndwĩthwa tĩkinya Nyerĩ. Nenda kũtavya yĩĩ nĩ ĩsavu ya Kiambu, ve ĩsavu ya Nyerĩ. Ĩkalĩ mũno. Okay. Yu kwoou ithyĩ tũnaendie kwĩtĩka mbu. Na kwĩtĩka mbu ti kwasya tũlũmĩte vu. Na nĩkĩ mũteenda Kindiki na no jirani? Sasa, thĩna wa Kindiki nĩ mũnini. Thĩna wa Kindiki ĩ, nĩ mũndũ ũkwenda kũka kũtũmĩka naĩ. Na Kindiki osewe kaũla wĩvo, ndũkone Kindiki ta wonwĩsa, nũũlilikana Musalia nũnaproposeawa. Na andũ ma Western Kenya monthe meeteela Musalia. Nũndũ katika masavu ma kĩsiasa, na Gladys. Andũ aingĩ, vanaĩ, lakini nao aya namo ayumbe aa ma vaya Mount Kenya East, Ruko, maĩtye mũle kwosa Kindiki, impeachment ya Ruto yambĩĩe. Kũu vanaĩ kaũ mwingĩ mũno wa kĩsiasa. Lakini ũu avo nakw'o yu koti ĩkaũngama na ũw'o. Na ĩndĩ ũndũ na ĩkeka kĩla kyaĩlĩte kwĩka. Ngũtavya masavu, makoani aa yu ma deputy president. Maĩkaa asilwa, o kĩla ũndũ ũkaendaa Supreme Court. Twaĩlĩte ũvakua, twaĩlĩte ũsila. Tũkoka ũvĩtũka 2027 yo masilawa. Lilikana kana ngavana wa Embu e impeached. Ũndũ yu Gachagua impeached. Nĩwatũngĩiwe nĩ koti na asumbĩka myaka 10. Ũmũnthĩ Kawira e impeached, nĩ mũtũngĩe nĩ koti. Nĩnĩsĩ koti nĩ mũsukume mũno nĩ serikali ĩno yĩvo. Lakini yu kĩla mũndũ ekĩaa ene nthĩ. Ũ Ruto ne koti. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ mwene nthĩ, yu ndeũvũa ngũĩ, na nũsyaĩĩsye, na nĩwene. Yu kwoou nĩ kũvyũ mũno nũndũ wa vinya wa mwene nthĩ, tondũ tawona Kiambu. Na kwondũ ũu, nũtonya yu ngũkũlya atĩĩ, yu wamena Gachagua, ũkathi Nyerĩ ata? Kũu mũkũnĩte ũndũ masavu menyu motika. Yu nĩngĩ wonanie kĩmena aya, na nĩvana tũnasukumĩtwe mũno tũyĩwa Akamba ĩ. Akamba yu, ve mũndũ waneena vaa yasya ĩ, tũyĩwa yu Akamba tũlike silikalĩnĩ. Na kenda tĩ Ekuyu monthe mekue nza. Yu ngũkũlya atĩĩ, yu Akamba nĩtũlika silikalĩnĩ ngw'ũ, kweli? Silikalĩ ĩtetĩkĩlĩka nĩ mwene nthĩ. Oyu Kalonzo keka nũnalika ĩ. Yu keka Kalonzo nũneetĩkĩla, ona nye ninya natũmĩtwe, ona ndiamũvikĩsya ũtũmani. Ĩĩ. Nĩngĩ nĩmũvikĩsya wa mũthemba mo, ngewa kwanza. Le, nũmũvikĩsya. Ngewa kuma State House, ĩĩ nĩmũvikĩsya va. Atuma mũingo wĩ nthevu, ũmũtavye. Na ndyaai kũu nũndũ nĩneene, kĩu nĩ kĩndũ kĩtatonyeka. Na nĩneene vala kalekelye, na nĩneene vaa ve Ruto vena thĩna mwingĩ. Ngũtavya ũmũnthĩ w'o wow'o. Yu Ruto keka nũtũnge saa ĩtina. Na lũngya Gachagua. Lakini yu vala mavikanĩtye nĩ kĩthelu. Na we Gachagua ngoonĩ yake, ndakũtavya, nonie mwĩanĩ na nĩtwĩkalaa tũineena, na ũndũ isu syĩndũ syonthe ndineena vaa. Vena kĩndũ kĩnene mũno kya Mũkũyũ. Eka kũnyuva mũno mũno kwenda ũtavya Ruto kana ndũkathaũke naitũ ĩngĩ. Na Mũkũyũ w'onthe ũla ũtekwĩthwa na ala angĩ vala maĩ, akoona kĩndũ kĩ kaũ mũno. Ndamba ũkina kwoo. Ve Akũyũ aingĩ mũno, ve ambunge aingĩ mũno matenũka mũsyĩ na maikendũka nginya 2027. Na nĩmetĩkĩlĩte kana ũvoo woo wa siasa nũthelile. Na yu kwĩ angĩ mokĩlĩte, mena vinya mũno. Na kwĩ ayumbe aingĩ yu anyuve, ala manakũnie kula ũndũ syaĩlĩte, me naitũ, na maendee nesa, na mekwendeka nĩ ene nthĩ. Kwoou kĩla ndonya kwalya Mũkamba, Ngai evo, pile naitũ tũikevũthye, twose kula, nĩtweteelete tũkũne kula. Na tĩĩthi Central yĩ yoka, nĩtũũthyũũka kĩla vandũ Kenya. Aya, maithyũũka Mũinde, wĩ ũnambĩĩa vu kwa Wetangula, na kwoneka aikwata mbau ngalĩko ĩmwe. Speaker, ĩyoo nĩnĩmwĩthukĩĩsye nesa. Ayasya Kindiki nĩwe waĩlĩte. Asya kwanza anenganie example, asya Kenya twĩ iĩma kũndũ kwĩlĩ. Ve Mount Kenya, ve Mount Elgon. We umĩte Mount Elgon. Na ndaasyaa kana andũ ma ngalĩko ĩsu mayasya amwe nĩ ma mũrima. wa Mount Elgon. Nĩasya, ĩla waka ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, na seneta e vaa nũkũconfirm. Kethĩwa meũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, maendee ona ũmantha kya speaker wa mbunge na wa senate. Nũndũ wĩ mũsumbĩ nĩwendaa agenda syaku ivĩtĩthw'e mbungenĩ. Na nokyo wonaa mayũkitĩa makwate ĩno metaa majority ya members. Kwoou nasya, Wetangula ketha nũkuma kĩvĩlanĩ kyu kyake, no Ruto etĩkĩlile aume. Lakini ketha Ruto nũkwenda na ũendeea na ũmũtũmĩa, ndĩtĩkĩla aume. Kĩla kĩngĩ. Ũtanamba ũthi vaasa, nalikana, ODM mayendekethya Otiende. Wona Otiende akalika vo, President Ruto no ethe na mũĩkĩĩo nake kana nũkũmũsukumĩa agenda yake ũndũ ũweta kana Wetangula nũnamũsukumĩa. Nũndũ kwĩ methĩtwe mayona Raila Odinga kũlika silikalĩnĩ, in one way or the other, no oke akamĩvalaany'a na akakeũka Mheshimiwa Ruto. Akamũkeũka. No etĩkĩle Otiende ekale kĩvĩla kĩu. Ĩyo yĩ point ĩla ĩngĩ nĩũkĩte kũweta. Wasya, wakĩle lĩu ndũneenaa. Ndũvuvaa mwaki. Na seneta anatwĩa, mbuti nĩnausũĩtw'e syĩndũ. Ũketha mbuti nĩnausũĩtw'e syĩndũ, ndĩsĩ kana ve evidence, kana vai evidence. Na kuma ũla twonie mbunge ũndũ ya mobiliziwe, nĩtwĩsĩ mobilization Kenya nĩ kyaũ. Nangĩ kũtiswa. Nĩ kĩthyũmo tũkũelewa. Kĩla kĩngĩ, kũu kwa, ketha yu nĩ mobilization ĩsu ya resources ya mavaki, o ila andũ manengawe. Kwoou ketha kyu nĩkyo silikalĩ ya UDA na pengine administration ya Kenya Kwanza, kĩu nĩ kĩndũ mapperfectĩte. Kwoou ketha ve syĩndũ itonya kũũa, na kwĩ andũ matonya kũũa, ĩsu nĩyo language yoo, kĩu nĩkyo kĩthyomo kyoo kĩnene. Okay. Kĩla kĩngĩ, na kĩĩ nĩkyo ngũweta, strategy syonthe sya kula oyu, kĩndũ kĩla kĩkaamũa, nũndũ wa andũ aya young makakũna kula, andũ aa tũketa Gen Z, nĩmo makaamũa kula ii etha ikavĩndũka. Ve mũndũ wasya, Azimio kana Kalonzo na Wiper maikwĩw'ĩka ground nũndũ kũi kĩtothya. Nĩseng'a andũ ũndũ makwete kũ underestimate vinya wa kĩtothya Kenya, siasa sya Kenya. Aa na ateti nĩmesĩ. Na mũndũ w'onthe ũla wĩtasya kula nĩwĩsĩ culture ĩno ya kĩtothya na mavaki nĩ real. Na ĩla mũkew'a, na no kwona nayo vala ĩvikĩtye Kenya. Na ĩla mũkew'a scandal nene, ila mũw'aa ndani, mũkwĩw'a billions isu. O mũndũ ũla ũeleetwe nĩ Kenya na siasa sya Kenya, no wĩsĩ kĩla kĩendee. Ii nĩ mbesa sya kambeini kwete ũmanthwa. Nũndũ wasisya na nosyo siete waene nthĩ. Ĩĩ, wasisya scandals syonthe sya Kenya, syĩthaa either twendete ũkũna kula, kana ĩla kwĩ na threat ya silikalĩ, kana twamina ũkũna ikula ũu, andũ maitũnga mbesa ila manatũmĩie. Kwoou kĩtothya kĩĩ nĩ real. Na tũtaminĩte culture ya kĩtothya. Twĩneena, twine, tũsũnge. Na ene nthĩ namwe mũisyo mũnene. Nũndũ ĩmwe metasya kĩtothya kĩĩ. Ew'a seneta asya, lalĩte ĩla me nayo ũmũnthĩ nĩ mũmobilize ũte na 10 million. Mbesa isu syumaa va? No nginya syĩthĩwe ve vandũ syĩkuma. Na ĩla mũkĩw'a scandal inene, isu nĩsyo, lakini ũmũnthĩ andũ ĩmeeyĩte na vai mũndũ ũneetya kĩndũ. Ĩĩ, kwoou, eko kũnenge nĩ kwasya ũndũ wasya, rally ta ĩsu ĩtũmĩaa mbesa 10 million. Kwoou kĩla ngwasya, ethĩwa nĩtũkakwata silikalĩ nzeo Kenya, na ethĩwa tũkakwata atongoi aseo Kenya, andũ aa mekũea ngewa sya kĩtothya maekane nasyo vyũ. Na maimantha atongoi kwĩanana na ability yoo na kĩla mekwĩka mathi mbungenĩ. Okay. Ti kĩla meũkũnenga matanai mbungenĩ. Ĩĩ. Nũndũ ĩla ũmetya mbesa mataendete mbungenĩ, no nginya syĩthe syuma vandũ. Na vala syĩkuma, ikatũngwa. Kumwĩtha mwalika biasharanĩ. Thank you. Mheshimiwa Kavyũ, ndiwa kwaku ve Cosmas Muthui asya, MCA Kavyũ, you are communicating and making sense. If Kalonzo wish to take Ruto home, he must start the journey early. Twĩ vau kwa Mheshimiwa Wetangula kũ take sides na nzeke ila siũweta kana nũtonya kũvetangwa, atwawe Chief Justice, angĩ measya evetangwa atwawe ministry. No nzeke isu syĩnesa kwamba kwĩtha syĩ confirmed, but ve mũsyaĩĩsya wĩ vaa asya atĩ nũseo Maanzo nĩwĩw'ĩte nzeke isu, na akasyoka akasya, wesa ĩw'a kĩndũ kĩũwetwa nĩw'o nĩkĩsaa kumĩla. Maybe kĩu nĩ kyawe kya Wetangula. Nĩosela ũvu mũsyaĩĩsya ũsu waweta, weew'a kaũndũ keũwetangwa ke nzĩanĩ. Na, ona impeachment ya Gachagua yawetangwa yambĩĩie o ta ngũĩ nginya majority leader mwai wa thanthatũ. Na makaĩa vyũ. Na tũyendanga Sudi asya 2 weeks. Kosigei, Deputy Speaker, Boss Sholei. Gladys Boss Sholei, asya nĩkyũkĩte. Na ĩkĩvikie twĩ nakyo vavu. Na kĩla Wetangula kĩla waĩle ũmanya, wesa ona ũisuĩa kĩlalinda njugu, no mpaka ũkekala ũwĩtye mũui nĩ kana kĩnthe kĩ sure. Ĩĩ, ndũkĩĩa. So, enthe tũĩe na imanya kana kĩkoyo ũkesa ũkĩthĩa kĩlũmĩte mbisũnĩ. We waĩle entha wĩ na intention nzeo ya ũkĩtana, lakini kĩkoyo no kĩkoyo. Wamina ũkyunye mbisũ, kyaĩle ĩka ũndũ kĩkoyo kyaĩle kwĩntha kĩka. So, ambĩĩsya o kũmbany'a twĩndũ o twake ekĩĩte mũvukonĩ, nĩ kana wĩthĩe ũ mũthenya wavika, ndakenda na kwananga saa mbingĩ nĩ kwosa syĩndũ syake syĩke. Sya ũsemba kotinĩ. Na ithyĩ twenda onthe ala Ruto ũtonya ũkosana namo, akosane namo. Nũndũ Saulo, ĩla waminie ũlewa nĩ Ngai, ona Ngai anenganĩte instruction nesa akamwĩa, "Thi, na ndũkatialye mũndũ ona ũmwe kana syĩndũ syoo, thi ũkanange." Saulo avikie ku na asisya ũu, asya, "Ii ndĩanangaa." Aĩ na asyoka na akũlw'a Ngai amwĩa, "Ii noonie syaĩle kũka ũkumĩsya nthembo nũndũ wa kũtũnenga ũsindi kũu." So, na ti atĩ Ngai ndeesĩ nũkũthi ũvitha imwe. Nĩweesĩ, lakini nũndũ aĩ amũleile, endaa avike mwĩso vyũ, na ĩndĩ esa ũvakũlĩlya mũthembi, ndĩsĩ ĩvinda yu yaĩ Eli kana nĩ Samueli, amũkũlya, "We ũendeea kũĩĩa Saulo mbaka ĩndĩĩ?" So, amũlũngĩtye na atamũlũngĩtye, the writing is on the wall. Na it is just a matter of time. So, Wetangula eyũmbany'e na kũu ngalĩko ĩno ĩngĩ kwĩna mawĩkalo. Gachagua amine ĩkoani oke, twambĩĩe savalĩ ĩno ya kũrestore Kenya, tũmĩtũnge vala yĩ. Weta kyamũvikĩa, oke. Na wasisya presidency, Mudavadi na Wetangula na Raila mayĩkalany'a kyondonĩ kĩmwe. Raila ĩla wakwatanie na Uhuru, Wetangula nĩwe waĩ first casualty. Ĩĩ akitie ũvĩtũka na ooka namba ilĩ, Gachagua enthee wa mbee. Ũlikene Wetangula ĩla waumisye majority leader, asya it is going to be messy, noisy and chaotic. Na esa kũthi. Raila nũneewie amũtina, na we kentha nĩmeũkyenda. Nũndũ Ruto vala wĩ akwatĩe ũu nĩ Raila. So, nũkũkĩa mesa kwathũkĩa malekyaa kũne nthĩ. So, kĩla meĩtya, no amanengie, namo maketya asya maveniwe silikalĩ yoo meĩtya kĩla kĩndũ. So, maendee kwĩtya manengetwe nĩ kana, na originally we Weta na Mudavadi maĩ ma OKA. Gideon Moi. So, yetawa One Kenya Alliance. Asu twaĩ namo kũu Kĩkuminĩ tũithiũka twĩtĩtye kĩvĩla. Twaĩ namo. Na moka, wĩsĩ we Satani e maũndũ maingĩ matatĩkaa na malika matatwanĩ. So, maendee o kwĩyũmĩĩsya, kwesa ũthũka, masyoke mũsyĩ kwĩ mawĩkalo maingĩ, nĩ kana tũendee na savalĩ ĩno. But kwa Kenya, ve na hope, na tũikesa ũkw'a ngoo, na twĩkale tũsyaĩtye the goal, nĩ kana nũndũ Kenya yĩinamba ũthũka ĩkoa ũndũ ĩtathayũũkw'a. Kĩla twenda, okay, no right leadership, na Akenya nĩmo makasakũa that good leadership. All right. Ũndũ mũsumbĩ tĩta wĩna mũvango wa kũalyũka. Asante. Nenda tũmine, nĩ twendete saa 6 ya quarter. Twambĩĩie tene, twakũnamba masaa maingĩ mũno, masaa 2 na almost 30 minutes. Senator, ĩndĩ na kavyũ, ndatĩka ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Ndeto sya mũthya. Tũimina maũndũ aa nĩ maingĩ. Kĩla ngwasya andũ mayaĩlĩte ũkw'a ngoo, na neethukĩĩsya Akenya aingĩ akũni ma kula ma mbaĩ syonthe. Kwanza nĩw'a ũkavila ũendee na ũthela, o ũndũ ũnaminĩtwe Gen Z. Mena woo mwingĩ mũno, lakini meteelete mũthenya, na andũ maendee na kwĩyũmbany'a kwa kũmanya kana mena kadi yoo ya kula, mena ivandĩ, na andũ nĩmekwenda meseũvĩsye nthĩ yoo, na nĩmevũnyĩte kũtũ na makamanya kana no mbaka kwĩthwe na ũvĩndũku, na no mbaka kwĩthwe na mũndũ mũĩkĩĩkĩku ainengwa nthĩ ya Kenya. Na kũlingana na kĩla tũnoonie Gen Z syĩvangĩte na mbesa syoo ene, kĩĩ kya kĩtothya nĩona kĩendee naĩ, na andũ nĩmamanyĩte kĩtothya kĩĩ kĩkamatethya, na kĩtothya no mbesa ila syoo ikwete ũtũmĩka naĩ. Kwondũ wau, nũndũ andũ nĩmoĩvie na kũndũ kwingĩ, nĩmoĩvie na mũno mũno matikũatĩĩa ũndũ atongoi ma siasa mekwasya, yu maatĩĩe kĩla kĩ ngoonĩ kwona kĩla Ngai ũmatavĩtye. Twĩnthe na wĩkwatyo, ithyĩ nĩtũkwĩtya kula, na tũkeete tũteũsyoka na ĩtina. Na wĩtĩkĩle kana ole Ruto ndekusya Raila nginya mwiso. Ve vandũ vevika mataanĩsye, na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, okay, na akooka namba itatũ. Thank you. Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Manzo. Ndeto yake ya mũthya asya, Raila akaũngama, mama akaũngama, na Ruto akaũngama, na Raila akoka namba itatũ. Kũu namba 1. Nĩ Kalonzo. Namba 2. Nasyo Ruto nĩwe ũkoka itatũ, namba 2 Raila. Oh, namba 2 Raila. Ruto akoka itatũ. Aya, ũmũnthĩ matukũ, tũvikie matukũ meana? Matukũ 28. Twĩ Monday. Andĩka vandũ Manzo, nĩwe wasya kĩu. Tinye. Mũinde, tũmine na ndeto sya mũthya kwa ndatĩka ĩsu. Ya, nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya, atongoi ala ũsakũĩte nĩmo kĩoo kyaku. Kwoou ketha wĩona me athũku, amba kwĩsisya kĩoonĩ. Nũndũ atongoi maumaa kũla tũĩ. Kwoou twatũmĩa kula yitũ nesa, tũketethya, na tũkatethya nthĩ yaitũ, na tũkasũvĩa syana sitũ na nzyawa sitũ sya myakanĩ yũkĩte. Kwoou, kĩla ndonya kwasya, tũsũanĩe mũno ũndũ wa ũkũni wa kula na andũ ala tũũsakũa. Andũ atongoi ala twĩ namo, ĩthaa yĩ kĩoo kya ũndũ tũilyĩ. Okay. Nĩ asante. Thank you. Ũsu nĩ Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, asomethasya maũndũ me ũkũni ũtongoi, tiw'o? Ati asomethasya Kenya School of Government. Aya, kwoou ũsu mũtaalamu kabisa. Kavyũ. Tũmine, na ũmũnthĩ woneka wendeesya mashabiki mũno. Honorable Kavyũ ũmũnthĩ no watuma no ngala mũsau. Ai ũisũa njũkũ sya kĩlalinda. Mũlauĩtye mũũi. Na ĩndĩ kamũsee mũu kethaa nthĩnĩ wa promo ya kũmbĩa siasa. Ve mũna wĩtawa Samu Maunda. Mwana ũsu ethaa tũmĩsemo. Na ĩndĩ Kavyũ nake nĩwakathingĩlĩĩla. Na mwana ũngĩ wĩtawa Petmas Antonio Dirok. Kavyũ etawa ata kũu mĩtandaonĩ? Ũimina ndeto sya mũthya, maybe ve mũsyaĩĩsya ũsu ũkwenda ũkwatĩĩa ngalĩko sya social media, no ũkamũtavya wĩtawa ata. Tũmine. I think nĩwetwa maũndũ atatũ. Wa mbee nĩ kũkũlya senator na maseneta ala angĩ ma kuma vava Ũkamba. Kaunti siendee naĩ, mbesa syakwamie ku Ilovi. Nĩ Ruto, ti ithyĩ. Ruto wona mbesa. Endai mũthongye kũu, ũndũ, o tondũ nĩthĩiwe ndyasya, silikalĩ sya kũu mũtiũko, silikalĩ ĩla National Assembly na Senate syakoma, kũu mashinani andũ maĩle ũthĩna. Ayu vandũ va kũtheea, nonie seneta witũ aivũa mũno ayasya sivitalĩ si ndawa. Ayu i ndawa sikauma va, ketha i mbesa sikũka? So, tũkitĩei kũya mbesa silekywe, nĩ kana ĩla spirit ya devolution wĩthĩe mwene nthĩ nĩwaendeea ũkwata services na kĩla kĩngĩ. Nĩasya ta Akamba, twĩthĩei na mũĩkĩĩo na tũiveta kĩmondo kĩĩ twĩthaa nakyo kya kwona kana ta mbaĩ tũisumbĩka. Vai mbaĩ yaasya yaokie kũũ ĩũlũ wa nthĩ ĩkũnĩtwe kyapa kya kũtongosya, na ithyĩ no kũsyaĩtwe atongoi na no tũtongosye. Na kĩntha ithyĩ tũkakwatana kĩma Western na andũ ala angĩ onthe makona vata wa kũtũtw'ĩka ta mbaĩ. So, kĩla kĩngĩ kya mwiso nĩ kana Kenya yĩinamba kũa, kana yĩinamba ũsitĩwa ũndũ ĩtathayũũkw'a, na nithyĩ tũkamĩtũnga to the correct path, na tũendee kwĩntha na mũĩkĩĩo, na tũivoya nthĩ itũ ya Kenya, na ndĩkũlya kanisa ũndũ kĩndũnĩ kĩĩ twĩkyo, mavoyie na matwĩa Ngai aneenie na mailĩĩla president ũla twĩ nake moko. So, oyu, nĩmaumanĩie. Oyu, o tũmũsyaĩĩsye mũtũtavye twĩvoya imboya siendete ata, kana twaĩle ũvoya tũyĩa Ngai ata. So, kanisa mũitwony'e direction, o ũndũ mũnatwonisye na mwatwĩa ũũ, mwona veva wa Ngai ta wĩ ĩũlũ wake. Nĩ kana tũmanye twĩkinyĩla va. Maisye vai Ngai wĩvo, silikalĩ nĩ ya Satani. Mũyathimwe, noosa mũsako wakwa. Na ĩngĩ Ngai atũvingũĩa mwanya tũkakomana ĩngĩ tũendee kũneenany'a ta mbaĩ. Thank you. By the way, nwĩtha maybe ũkwatĩkana social media, nĩtawa Honorable Francis Wambua Kavyũ. TikTok, I think no ta nĩ Instagram na Facebook, na Facebook pia. Honorable Wambua Kavyũ. Aya, ũla wekũlĩtye nũ, nĩweanĩwa, twatĩĩe mĩtandaonĩ, tĩa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, no twatĩĩe ku nĩ kana wĩsĩthĩa twaendeea na ũneenany'a. Na ĩndĩ ti mũvea nũndũ wa kũka atongoi, twatamanya nginya twavika mũthya. Mwanya ũngĩ wavingũka, tũkaendeea. Maũndũ nĩ maingĩ, twĩmina ĩkũmbĩnĩ twĩkĩaa koma, nũndũ twĩsa kũmina maũndũ aa, yu no tũkavika vau, kenda yu tũkamba yu kũthyũmũanga, nĩ kenda twamũke yu twĩkwata kyumwa kĩ tũmanye ũndũ maũndũ meũthi kotinĩ, nĩ kenda yu twĩũka wa kyumwa ũngĩ tweekĩwa right, tũmanye kĩla twĩthaa tũineenea. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe twĩthaa twĩtambany'a ĩkũmbĩnĩ ya siasa, we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, na ĩndĩ kũu studio twĩthaa na kĩkosi kĩima kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩĩa na Benjamin Mwaka, nĩ livota witũ wa kaunti ya Ilovi, ũla ũkũetea livoti nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, story yĩtawa ĩkũmbĩ ya siasa. Akakwĩkĩa maũneeni, akakũanalyzĩa kĩla tũkũneenea, ũndũ atongoi maneenie. Kwoou ũkenda story ĩsu, no ũthi YouTube yitũ, Mũtongoi TV, Stock FM Official, nũmĩthĩa vo, kana Facebook ya Mũtongoi TV, nũmĩthĩa vo, wĩthukĩĩsye nesa. Na ĩndĩ twoka vaa studio, mũkũni wa visa, cameraman, etawa Kevin Mwasya, director ta kĩthĩo nĩ Lois Mũthama. Ũla wakwatĩe ngalĩko ya mĩtandaonĩ, aĩkĩĩthya kana live streaming nĩ sawasawa, Facebook, YouTube, nĩ Joseph Kĩtheka, kana mwene mavĩvye, kũu tũmwĩtaa Ndongoi, na ĩndĩ graphics etawa Winnie Ndũnge. Na ĩndĩ Lois ũmũnthĩ nĩwe ũkwatĩe ngalĩko ya radio pia. Alright, na ĩndĩ Lois na mwene mavĩvye maĩkĩĩthya pia Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa ngalĩkonĩ ĩsu. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ĩsu ĩngĩ tweekĩwa yĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.